Лада, дӕ алыварс газеттӕ цӕм ӕрӕмбырд кодтай, цы рцыд? Афтӕ мӕм кӕсы, цыма фаг информацитӕ нӕ ӕрӕмбырд кодтам. Уӕвгӕ мӕм куы фӕкӕсис, уӕд цыма рӕвдздӕр уаиккам. Фаг информаци бахатыр кӕн, фӕлӕ мӕнӕн мӕ информаци мӕнӕ мӕ ноутбукы ис, мӕ йӕм ӕркӕсын, мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз у. Дзы миййаг афтӕ фыст нӕй, ӕмӕ абон ӕппӕт бӕстӕты цӕрджытӕ бӕрӕг кӕнынц гаджеттӕ къухтӕм ма райсыны бон, ома бон ӕнӕ интернетӕй. Фӕлӕ ма цы зӕгъынмӕ хъавыс, Лада, ома ныртӕккӕ ӕз хъуамӕ ахуыссын кӕнон нӕ ноутбуктӕ дӕуӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕн дӕр, нӕ? Нӕ, нӕ зонын, фӕлӕ мах куысты цыма ӕнӕ интернетӕй уӕвӕн дӕр нӕй. Афтӕ мӕм кӕсы, йӕ рӕстӕгыл сӕ ахуыссын кӕндзыстӕм. Йӕ рӕстӕгыл? Стӕй ма цы уый зоныс, уӕртӕ мӕм оператортӕ дзурынц, йӕ рӕстӕгыл райдыдта эфирмӕ рацыдыстӕм. Комкоммӕ эфиры стӕм. Уӕдӕ мӕ хъуамӕ мах уе зӕр хорз зӕгъӕм, зӕгъгӕ. Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Уе зӕр хорз ӕмӕ ныхасы фарнӕй хайджын уыд. Лада, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уыдӕттӕ дӕр хъуамӕ раргом кӕнӕм. Ӕнӕмӕнг сӕ хъуамӕ зӕгъӕм. Куыд зӕгъыс? Абон уалдзӕджы фӕндзӕм бон, афӕдзы аз афонмӕ куыд ӕмӕ цӕмӕн фенхъӕлмӕ кӕса адӕймаг, уый равзардзыстӕм ацы эфиры. Цалдӕр боны фӕстӕ бӕрӕг кӕндзыстӕм сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон, уый загътам. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕгъын хъӕуы. О, ӕмӕ ацы темӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕздӕхдзыстӕм. Лада, уӕдӕ ма нӕм чи уыдзӕн студийы, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Уалдзӕгмӕ, уый уал зӕгъон, уалдзӕгмӕ иу санчъех йеддӕмӕ нӕ хъӕуы, уалдзӕгӕй уалдзӕгмӕ. Уалдзӕгӕй сӕрмӕ. Схӕццӕ дӕн, Лада. Афтӕ дӕр аз куы фӕбадын, ахӕццӕтӕ вӕййын. Ӕмӕ иу санчъех йеддӕмӕ нӕ хъӕуы, ӕмӕ мах абон раргом кӕндзыстӕм, цымӕ Ирыстоны кӕм ис фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕрвитын сабитӕн. Ацы изӕр ма нӕм ӕрбацӕудзысты адӕмон кӕфтыты паддзахадон ансамбль Алан-ы уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ баййафынмӕ чи хъавы, уыцы ансамблы сывӕллӕттӕ дӕр. Уӕвгӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл. Ӕнӕмӕнг. Лада, цӕй уӕдӕ раздӕр куыд загътам, афтӕ нӕ ныхас нӕ ныхас сӕр уыдзӕн уалдзӕджы ралӕуд нӕ ууыл ныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ цалынмӕ дунейы сабырдзинад нӕ уа ӕмӕ алкӕйы кӕстӕр дӕр йӕ хӕдзары нӕ сӕмбӕла, уӕд ма ӕвӕццӕгӕн ацы бӕрӕгбон цины ӕнкъарӕнтӕ уӕддӕр мынӕг кӕны, мынӕг уыдзысты цины ӕнкъарӕнтӕ. Цалынмӕ алы ныййарӕгӕн йӕ хъӕбул сыздӕха, уӕдмӕ та уӕвгӕ та Алинӕ мӕнмӕ куыд кӕсы, уый зоныс, ацы бӕрӕгбоны уӕлдай арфӕтӕ зӕгъын хъӕуы, йӕ хъӕбулы тохы быдырмӕ чи арвыста, уыцы сылгоймӕгтӕн. Хъӕумӕ чи кӕсы? О, стӕй ма мӕмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг абон мах нӕ равдыстмӕ ӕрбахуыдтам хӕстон фӕндӕгтыл цы сылгоймаг фӕцыд, фӕлӕ хӕцӕнгарз йӕ къухтӕм чи никуы райста, ахӕм адӕймаг. Уый у медицинон кусӕг Хуыгаты Оксана. Ӕмӕ ма нӕм? Ис ма нӕм иу уазӕг, тӕккӕ йемӕ зонгӕ кӕндзыстӕм. Йӕ мыггагмӕ йӕ ном та Ӕвзургуты Дзерассӕ. Ныртӕккӕ азонгӕ уӕм. Ӕнӕмӕнгӕй азонгӕ уӕм чызджытимӕ. Уе зӕр хорз чызджытӕ. Чидӕр уымӕ гӕсгӕ куыстӕй ӕрбацыдис. Дзерассӕ тыххӕй тыххӕй дӕ мыггаг афтӕ. Зын дзурӕн мыггаг у. Фӕлӕ ницы кӕны. Уӕддӕр рауади нӕ. Ӕвӕццӕгӕн уал сын фыццаджыдӕр раарфӕ кӕнӕм нӕ? Куыннӕ чызджытӕ тагъд рӕстӕджы ӕрбахӕццӕ кӕны сылгоймӕгты бон. Ӕмӕ арфӕ уын кӕнӕм. Алкӕддӕр мӕнӕ циндзаст куыд уат, уӕ уарзон адӕм та уӕ разы куыд уой, ахӕм арфӕ уӕд. Иумӕйагӕй. Дыккаджы та, уӕдӕ мӕмӕ диссаг цы кӕсы, ахӕм рӕсугъд сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ равзӕрстой, афтӕ зӕгъӕн ис мӕ кӕцыдӕр хъуыддаджы, цыма нӕлгоймаджы дӕсныйад у, цӕмӕ равзӕрстат ахӕм? Кӕд сӕхимӕ мыййаг афтӕ нӕ кӕсы? Нӕ, мӕ гӕсгӕ дзы хъару дӕр хъӕуы, стӕй дзы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ тыхтӕ дӕр хъӕуы, цӕмӕй кусат. Раст у, раст зӕгъыс, ноджыдӕр уӕ изӕртӕ хорз. Ӕфсӕддон куыст мӕнмӕ гӕсгӕ тасос кусын, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъджынӕн сылгоймагы куыст нӕу зын у, тынг зын у. Нӕлгоймагӕн дӕр зын у, мӕ сылгоймагӕн та уӕлдай зындӕр у. Фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбӕрстон, куыд рахызтӕн медицинон академи фӕдӕн ам нӕхимӕ Ирыстоны. Ӕфсӕддон хох нӕ уыди, дерматолог, уымӕ сахуыр кодтон дерматологийӕ. Мӕ уӕд ӕрыгондӕр уыдтӕн, мӕ хъуыдытӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгондӕр уыдысты мӕ. Рахызтӕн ӕфсӕддон хохырдӕм. Фтасос кусын, уым кӕд ныртӕккӕ рӕстӕг ӕвзӕр у, уӕхӕдӕг ӕй уынут, уӕддӕр иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон. Ахӕм дӕсныйад кӕй райстон, ууыл. Дзерассӕйы курдиат уӕдӕ цы у, нӕ дӕсныйадыл гыццыл фӕстӕдӕр ма дзурдзыстӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ды зоныс, мӕнӕ ацы рӕсугъд чызг Оксанӕйӕн цас хӕрзиуджытӕ и, уый? Афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ Суанг ма йе рдын цы хӕрзиуджытӕ уыдоны тыххӕй ма дӕхӕдӕг радзур ӕмӕ дын дзы зынаргъдӕр кӕцы у? Иуылдӕр зынаргъ сты, сӕхимӕ гӕсгӕ алкӕцы дӕр мӕнджы зынаргъ у, алкӕцы дӕр мӕнджы стӕр мӕ зӕрдӕйы кӕстӕр бынаты бады. Фыццаг майдан райстон нудӕсӕм азы Сиримӕ командировкӕмӕ куы ацыдтӕн, уӕд. Майдан схорзӕхджын мӕ кодтой Жуковы майданӕй. Жуковы иуылдӕр зонут, чи у. Уыцы майдан хуымӕтӕджы нӕ раттынц. Тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд цавӕрдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ Президентӕй лӕвар кӕны, дӕтты, хӕрзиуӕг кӕны. Уыцы ма ӕртӕмӕджы фӕдӕн Сирийы уӕд командировкӕйы нудӕсӕм азы. Сывӕллӕтты ныууагътон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уый фӕстӕ ма райстон доблесть первой степени, второй уырыссагау сӕ зӕгъджын бахатыр кӕнут. Сиримӕ дыууӕ, дыууӕ сывӕллон. Чызгмӕ Дарддӕр Сиримӕ? Гӕрзтӕмӕй моджы Бороды дӕр бахаудтӕн. Уӕдӕ уый тыххӕй дӕр мын схорзӕхджын кодтой майданӕй Сирийы кӕй уыдыстӕм Бороды. Афтӕ. Цӕрӕсы, ды фӕллой кӕныс тохы быдыры нӕ ӕмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ, ӕрмӕстдӕр, фӕлӕ уӕддӕр дӕ куыст зын у, уый тыххӕй ма зынгсирвӕзт кӕм ӕрцӕуы, уым хъуамӕ ды уай. Уӕдӕ зынгсирвӕзтимӕ тох кӕнӕм мах дӕр. Стӕй цӕмӕй ма рцӕуой зынгирвӕзтӕ. Архайӕм скъоладзаутимӕ, стӕй адӕмимӕ дӕр фӕныхӕстӕ кӕнӕм, ацӕуӕм рейдты, бабӕрӕг кӕнӕм адӕммӕ сӕм ӕмбарын кӕнӕм, куыд хъуамӕ сӕхи дарой, цӕмӕй зынгсирвӕзтӕ сыл ма рцӕуа. Афтӕ. Уӕвгӕ та уӕ дӕсныйӕдтӕ уым сылгоймаджы дӕсныйӕдтӕ кӕсынц? Уӕдӕ цӕуыннӕ? Дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, у дохтыр дӕ, фӕлӕ ӕфсӕддон дохтыр, уый мӕнмӕ гӕсгӕ цыма уӕддӕр нӕлгоймаджы дӕсныйад у. О, ну, уым зындӕр у. Экстремалон хабӕрттӕджы фылдӕр и мӕ куыддӕр. Дӕ зонын, дӕ зонындзинӕдтӕ дӕр медицинон службӕ арфдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ арфдӕр хъуамӕ уой. Уый тыххӕй ма уым ӕххуыс кӕныс сӕрибар рӕстӕджы дӕр, мӕ хӕсты рӕстӕджы дӕр. Нӕ та куы-иу кастыстут, зӕгъӕм, кинонывтӕ, афтӕ ӕнхъӕлдтай, мӕнӕ-иу советон советон кинонывтӕ, уым дӕр-иу ахӕм медицинон хотӕ уыди. Уӕлдайдӕр хӕсты быдыры. Дӕумӕ афтӕ каст, стӕй кусын куы райдыдтай, уӕд ахӕм куысты уыди, уым зындӕр ӕвдыстой. Дӕхӕдӕг ӕй куы нӕ бавзарай, нӕ дӕхӕдӕг сас хабӕрттыл рацыдис адӕймаг. Фыццаг афтӕ фӕкӕсын чон у, телевизормӕ кӕсгӕйӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг ӕй куы бавзарай, уӕд тынг зын у. Уӕвгӕ дӕ уырны, уыцы фӕндагыл ацыдтӕ ӕмӕ уым уыдтӕ, зӕгъгӕ? Ёй афтӕ зӕгъын, цыма дам фын федтон, афтӕ. Афтӕ вӕййы, Лада, вот куы-иу рыздӕхтӕн командировкӕйӕ, уӕд-иу мӕм афтӕ касти, фынӕйӕ федтон. Ӕмӕ-иу кӕддӕрты-иу къӕвдабон-иу куы уыди, нӕхимӕ ӕвзӕр куы рыздӕхтӕн командировкӕй, мӕ-иу арф куы ныннӕрыди, уӕд-иу фӕгӕпп кодтон ӕмӕ мӕм афтӕ касти хӕдтӕхӕг, беспилотник ратӕхы. Зоныс ӕй, хӕдзары дӕ, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ куыддӕр хъуыдытӕ фӕивын Мӕн ног аз куы уыдис, уӕд мӕнӕн дӕр мӕ хӕрӕфырттӕ уым вӕййынц ӕмӕ ам уыдис ӕмӕ цыдӕр ӕлхӕнынмӕ дуканимӕ раздысты ӕмӕ ног азы та гӕрӕхтӕ нӕ фӕкӕнынц салюттӕ, стӕй алыхуызон сармадзантӕ. Ӕмӕ виппайды уыцы гӕрах куы фӕцыдис, уӕд фӕтарст мӕ йӕ уӕрджытыл дзуццӕджы абадтис. Ома реакци кӕй фӕхонынц Инстинкт самосохранения уырыссагау. Конечно. Оксана куыд загъта, афтӕмӕй фӕсмон никуы фӕкодта Дзирасады та искуы. Афтӕ уыди мӕ На, бирӕ уарзын мӕ куысты. Кусынц нӕм чызджытӕ ӕмӕ тынг хорз кусынц. Нӕлгоймӕгтимӕ иу ран. Ирвӕзынгӕнӕг, зӕгъгӕ, ахӕм куыст кӕнынц чызджытӕй сом ахӕмтӕ. Ӕмӕ цавӕр цаутӕ радзурынц? Алы бон дӕр алыхуызӕн цаутӕ фӕцӕуы. Зынгсирвӕзтӕ куы рцӕуынц, уӕд сӕ куы ахуыссын кӕнынц, уӕд хъуамӕ мах бацӕуӕм, адӕмимӕ кусӕм. Ма тӕригъӕд дӕр сын фӕкӕнӕм, фӕлӕ нӕ бон афтӕ бирӕ баххуыс кӕнын нӕу, фӕлӕ психологикон, стӕй юридический дӕр. Ӕцӕгӕн уӕддӕр хъуамӕ сылгоймагӕн ӕндӕр зӕрдӕ ис ма ӕндӕр хуызы. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фыццаг, фыццаг ды бацӕуыс адӕймагмӕ, мӕ хъуамӕ иу гыццыл ӕрсабыр кӕнай, бамбарын ӕй кӕнай. Ну, фесафынц сӕ бӕркӕдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕгасӕй кӕй баззайынц, уый дӕр хорз у, сӕ цот, сӕхӕдӕг. Зынчирвӕзтыты ныхмӕ, стӕй алыхуызон ӕрдзон фӕзындты тыхмӕ вӕййы мӕнӕ сӕрмагонд хъусынгӕнинаг. Мӕ цалынмӕ нӕ ферох чызджытӕ, уӕдмӕ уын иу хъусынгӕнинаг бакӕсон. Уӕдӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕй никуы ницы рох кӕнын. Уӕддӕр ӕй базонут. Хъусгӕ кӕн уӕдӕ. Дзерассӕйы зондзӕн. Фӕлӕ йӕ адӕм дӕр адӕмӕн дӕр зӕгъӕм, райсом ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, ома ӕхсӕзӕм мартъи скусдзысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауы фӕдыл сиренӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕргӕнӕнтӕ. Мадзалы фӕрцы хъуамӕ сбӕрӕг уа, бахъуаджы рӕстӕг системӕ куыд кусы, уый. Комплексон бӕрӕггӕнӕн куыст саразынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ ам фыст куыд ис, афтӕмӕй фӕстаг хатт ӕй скодтой фарон октябры мӕй. Ер уыцы системӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ саразынц хъӕуы, цӕмӕй зонӕм, скусынц, нӕ кусынц, стӕй бахъуаджы сахат. О, афтӕ вӕййы. Хъуамӕ кусгӕ кӕной ма хъуамӕ ӕмбарӕм, кусынц ӕви нӕ. Бахъуаджы рӕстӕджы куыд скуса. Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ уӕддӕр. Райсом миййаг куы фехъусат сиренӕты хъӕр, зонут, уыдон ахуырты фӕрцы хуызы сты конд, зӕгъгӕ. Науи ахуыртӕ арӕх скӕнут сымах, зӕгъӕм, скъолаты? Арӕх. Мӕй иу хатт алы скъолайы дӕр. Кӕнӕ сӕхӕдӕг, кӕнӕ махмӕ дӕр фӕдзурынц, мах дӕр сын скӕнӕм. Техникӕ дӕр бакӕнӕм, ну, алыхуызӕн эвакуацитӕ скӕнӕм. Ахуырты кой скодтам ӕмӕ уӕхӕдӕг та дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ фӕцӕут къӕпхӕнгай, ома цӕмӕй уӕ дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕна? Уӕдӕ алы аз дӕр. Дыууынӕм азы растдӕн дӕр ахуыр, фондз азы мидӕг иу хатт расӕмбӕлдӕм специализаци. Нӕ сертификат снӕуӕг кӕнын байдӕм, уӕдӕ уӕдӕ куыд. Ома та рахизӕм нӕ бӕрӕгбонмӕ, нӕ? Бӕрӕгбонмӕ? Чызджытӕ, зӕгъут ма, бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цавӕр бӕллицтӕ уӕм ис? Стӕй алы аз дӕр ӕрвылазӕй куыд бӕрӕг кӕнут? Уарзут ацы бӕрӕгбон? Алчидӕр ӕй уарзы, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ бӕрӕгбон сылгоймӕгтӕй мӕ мӕнӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕппӕты фыццагдӕр сыхъумӕ зӕгъа ӕфсӕддон медицинон службӕгӕнӕг уозмӕ уӕд сабырдзинад, ӕппӕт дунейыл дӕр уӕд сабырдзинад. Уым дӕр хӕсты быдыры сты сылгоймӕгтӕ, ме мкусджытӕ. Мӕ, мӕ фӕнды раарфӕ сын кӕнон, цӕмӕй сӕ хӕдзармӕ ӕрцӕуой тагъд рӕстӕджы зӕрдӕрухсӕй, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй, сӕ бинонтӕм чи сӕ уарзы, уыдонмӕ. Ӕмӕ сӕ ахӕм бынӕттӕм сӕ макуал бахъӕуӕд. Ӕви Марфӕ. Ӕнӕуи та уалдзӕг уӕддӕр цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ райхӕлы адӕймагмӕ, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм и дӕумӕ, Дзерассӕ? Мӕнӕн ӕнкъарӕнтӕ мӕ цот. Дзӕбӕх мын уӕд ӕндӕр дӕр мӕм ницы ӕнкъарӕнтӕ. О, фыццаг дидинджыты бӕстӕ стӕм мартимӕ куыд райстат, уымӕ гӕсгӕ ахӕм цаутӕ баззайынц адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы. Дидинӕг чи нӕ уарзы, алкӕцы сылгоймаг дӕр уарзы. Ма цы хъуыды кӕныс, взонг чызгӕй дын фыццаг дидинджыты баст чи скодта, уый? Ӕви хъӕр нӕ кӕныс? Афтӕ нӕнхъӕлӕджы Раджы уыди. Виппайды не рхъуыды кӕнджынӕн. Ирон хъусын мӕ раст мӕ зӕрдӕй дӕр уалдзӕг ӕрбалӕууыдис ӕмӕ тынг ӕхсызгон хъуыдиад у, ралӕууыд. Романова, цы фыссын кӕныс, Лада? Мӕнӕн раст цыма скъолайы дӕн, афтӕ мӕхи хатын. Фӕлӕ ма уӕддӕр ма мын ӕй зӕгъ, цӕй фӕдыл у нӕ ныхас? Ома ныффыстай дӕ ныфасӕн куыд ныффыссыс? Куыд ныффыссын? Ралӕууыд уалдзӕг. Ралӕууыд уалдзӕг. Дарддӕр та? Мит тайын райдыдта. Дарддӕр цыма дзы уыди. Мӕргътӕ ӕртахтысты. Ӕрдз райхъал, райхъал мӕргътӕ. Афтӕ-иу ныффыста. Мӕргътӕ ӕртахтысты ӕмӕ сӕ зарджытӕй систы сылгоймӕгты бӕрӕгбоны фидиуджытӕм. Уымӕй ма рӕсугъддӕр цина. Куы фӕзарынц, уӕд. О, гайттӕр ма йӕ зоныс. Ӕппындӕр Алинӕйы дзурын нӕ фӕуадзын ӕз. Мӕ мӕм хаттӕй-хатт фӕтӕргай вӕййы, куы хурау. Раст зӕгъгӕйӕ, ныртӕккӕ дӕр иу гыццыл атӕргай дӕн, фӕлӕ мӕнӕ чызджыты раз не вдисын. Ӕдзухдӕр мын афтӕ дзурыны бар нал вӕййы, уӕдӕ. Алинӕ у мӕнӕ тӕргӕйтты мӕй хуызӕн. Куы хурау цӕхӕртӕ калы, куы аууоны бацӕуы йе рхӕндӕг хъуыдытимӕ, мӕ фӕтӕргай вӕййы. Мӕнӕ федтай, сылгоймаг хъуамӕ тӕргайгӕнӕг уа. Уӕлдайдӕр та ацы мӕй иронау куыд хуыйны тӕргӕйтты мӕй, зӕгъгӕ, ома йӕ ном дӕр. Сылгоймагыл фидауы. Нӕмтты тыххӕй мах сарӕзтам ӕрфарст уалдзыгон мӕйтӕ куыд хуыйнынц иронау цы нӕмттӕ сын ис, зӕгъгӕ. Ома сӕ нӕ зонынц адӕм дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, так базондзыстӕм. Алиса сӕ ӕрфарста. Ӕлборты ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Иронау уалдзӕгон мӕйтты нӕмттӕ куыд уыдзысты? Тӕргӕйтты мӕй, хуымгӕнӕны мӕй ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Так, мой зонын, зӕрдӕвӕрӕны мӕй зонын, фӕлӕ март ма апрель нӕ. Тӕргӕйтты мӕй, хуымгӕнӕны мӕй ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Тӕргӕйтты мӕй, хуымгӕнӕны мӕй ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Тӕргӕйтты, зӕрдӕвӕрӕн ӕмӕ хуымгӕнӕны. Марти ӕмӕ апрель мӕ май уалдзыгон мӕйтӕ. Фӕлӕ сӕ иронау иминӕ куыд зӕгъон, уымӕн ницы мбарын. Тӕргӕйтты мӕй, хуымгӕнӕны мӕй мӕ зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Тӕргӕйтты мӕй, хуымгӕнӕны мӕй, зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Март у тӕргӕйтты мӕй, апрель у Сейчас. Хуымгӕнӕны мӕй, май та зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Мӕм каст мӕ цыма нӕ зондзысты, фӕлӕ федтай. Ӕхсызгон мын у, мӕнӕ ацӕргӕ сылгоймаг уыдӕр ӕй куы нӕ зыдтаид, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн камерӕ дӕм ӕвваст куы ныддарой, уӕд куыддӕр адӕймаг фӕкъуылымпы вӕййы. Фӕлӕ кӕстӕртӕ зонынц, ӕвӕццӕгӕн сын ӕй скъолайы амыдтой ӕмӕ йӕ бахъуыды кодтой. Сымахӕн та уӕ уарзон рӕстӕг кӕд у? Уалдзӕг. Уалдзӕг, уӕдӕ. Нӕ уый та куыстытӕ исты хуызы, зӕгъӕм, хицӕн кӕнынц уалдзӕджы зындӕр у ӕви сӕрды, зымӕджы уӕ куыст? Сабыр рӕстӕг уӕд мӕ зымӕг дӕр кусджыстӕм, уалдзӕджы дӕр кусджыстӕм, сӕрды дӕр. Алина, афтӕ цы бафарстай, раз цыма хъӕуы хӕдзарады кусын, цыма уалдзӕджы хуым кӕнын хъӕуы. Мӕ фӕндыди мӕнӕ зынгхуыссӕг хъуыддаг. О, мӕхи хӕдзары цӕрут мӕ уын цӕхӕрадон куысттӕ фӕфылдӕр вӕййынц, нӕ? Фылдӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды вӕййынц. Сӕрды, стӕй зымӕгон. Зымӕгон дӕр? О, отопление сезон куы райдайы. Ой, ахсджиаг рӕстӕгон фӕй. Фӕфылдӕр вӕййынц, нӕ? Фӕфылдӕр вӕййынц, о, хабӕрттӕ. Зынгсирвӕзты. Уый мын ӕртӕккӕ кӕсын алы бон дӕр ныффыссынц, уым хӕдзары ссыгъд, уым хӕдзары ссыгъд ис нырма уӕддӕр сезон цӕуы, нӕ, ома адӕм цӕй аххосӕй фылдӕр вӕййы фаг газ фӕстауӕрц кӕнынц ӕмӕ электрон тыхтӕй пайда кӕнынц, ӕмӕ уыдон ссудзынц. Электрон тыхтӕй, стӕй куыд дын ӕй зӕгъон, электрон тыхтӕ дӕр афтӕ нӕ, фӕлӕ хӕдзармӕ нӕ зилынц, куыд ӕй хъӕуы, афтӕ электрикон хӕтӕлтӕм. Телтӕм. Телтӕм, о. Нӕ сӕм зилынц, куыд сӕ фӕаразынц, уый дӕр бӕрӕг нӕй. Кӕмӕ фӕдзурынц, чи сӕ фӕкӕны. Афтӕмӕй та сымах скӕнут рейд ӕмӕ ахӕм рӕдыддзинӕдтӕ куы раиртасут, уӕд Ӕмӕ мах сӕ куыд раиртасӕм? Уыдон вӕййынц къулты, кӕнӕ бӕрӕг куы вӕййынц, уӕд бӕргӕ раиртасӕм сӕ ӕмӕ сын фӕзӕгъӕм, срӕвдз сӕ кӕнут, фӕлӕ куы нӕ зына, уӕд ын куыд зӕгъдзынӕ? Куыд ын бабӕрӕг кӕнын? Цыбыр ныхасӕй аудут адӕмыл. Уӕдӕ. Уӕвгӕ, сылгоймагӕн ӕрдзӕй фыст у искӕуыл аудын, уӕлдай нӕу тохы заман ралӕуд ӕви сабыр царды кой кӕныс, ӕмӕ нӕм уымӕн ӕвдисӕн дӕр ис. Зын сахат йӕ адӕмы уӕлхъус балӕууын ӕмӕ уымӕй уӕлахизы бон ӕрбахӕстӕг кӕнын Афтӕ нымайы ӕстайаздзыд Битарты-Плиты Замирӕт. Бон-изӕрмӕ бийы къуымбил цъындатӕ ӕмӕ сӕ ӕрвиты сӕрмагонд хӕстон операцийы архайджытӕн. Ацы куыст сылгоймаг кӕнын райдыдта операцийы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Куы 40, куы та дыууын цъындайы арвиты. Битарты Замирӕтӕн йӕ цыппар ӕфсымӕры дӕр уыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕ. Ныртӕккӕ хӕстон цӕхӕры цы лӕппутӕ ис, уыдон дӕр йӕ фсымӕрты хуызӕн кӕсынц. Ӕмӕ ма ӕрмӕст цъындатыл куы цӕуид ныхас, Битарты Замирӕт суанг йӕ пенси дӕр рауӕлдай кӕны иу хай дзы ӕмӕ йӕ арвиты сӕрмагонд хӕстон операцийы архайджытӕн техникӕ самал кӕнынӕн. Ӕнӕмӕнг ахӕм сылгоймӕгтӕ сты арфӕйы ныхӕсты аккаг. Стӕ ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ Битарты Плиты Замирӕт сси нӕ программӕ Фӕрдгуытӕй архайӕг йӕ бонӕм ӕххӕстӕй бакӕсын у, уӕ бонӕм ӕххӕстӕй бакӕсын у иуӕндӕсӕм мартъи дыууын иу сахаты ӕмӕ дыууын минутыл. Ахӕм сылгоймаг уӕвгӕ уым фӕхӕццӕ вӕййынц. Фехъуыстон ӕй, кӕмдӕр йӕ фарстон. Ӕнӕуи та ӕхсызгон вӕййы, нӕ фехъусӕм арӕх арвитынц ӕххуыс дӕр. Гуманитарон ӕххуыс тынг арӕх, раздӕр ноджы арӕхдӕр цыди. Ирын дӕр куыннӕ, хостӕ дӕр, мӕнӕ афтӕ сывӕййы адӕммӕ уыдон тынг тынг ӕххуыс кӕнынц, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Нӕ равдыст кӕрон сын цы зӕгъы нӕ зӕрдӕ, цӕмӕй сабыр дуне уа? Сабыр дуне. Стӕй нын тынг ӕхсызгон у абон ахӕм райдзаст чызджытӕ нӕ студийы кӕй сты. Бахъӕлдзӕг нӕ кодтат уӕ цӕстӕнгасӕй дӕр. Бузныг уын. Стыр бузныг уын. Ӕфсӕст макуы уӕд, афтӕмӕй уӕ сылгоймӕгты бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Иумӕйагӕй. Нӕ уарзон реклама. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы реклама. Фӕллад уадзыны тыххӕй ӕхсызгон хабӕрттӕ райхъуыст нӕ республикӕйы сывӕллӕтты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ ӕнӕниздзинад цӕмӕй фӕфидардӕр кӕной, уый тыххӕй нӕ республикӕйы радих кодтой 240 милуан сомы. Уый фаронимӕ абаргӕ у дыууын милуан сомы фылдӕр. Уӕдӕ афтӕ, ацы аз каникулты рӕстӕг се нӕниздзинад хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной 40 000 сывӕллоны. Ууыл ныхас кодтой республикӕйы хицауадон ӕмбырды. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бахӕс кодта, цӕмӕй скъолаты лагерьтӕ кусой алыхуызон тематикон зонындзинӕдтӕ дӕтгӕйӕ. Сӕйрагдӕр дзы хъуамӕ уой ӕдасдзинад ӕмӕ удӕнцойдзинады уавӕртӕ. Хъуыддаг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ ныййарӕг йӕ сабийы иу бон дӕр уазӕгуаты куы ауадзы, уӕд ӕм зӕрдӕ фехсайы. Ӕмӕ цӕмӕй ӕдыхст уой, уый тыххӕй мах ныхас кӕнӕм бӕрнон кусӕндоны минӕвар, нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады пресс-секретарь Дыгъуызты Роксанӕмӕ. Роксана, де зӕр хорз. Тынг ӕхсызгон у, ӕгайтдӕр ма ацы аз нын фылдӕр гӕнӕнтӕ ис ӕмӕ фӕфылдӕр кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Уый ууыл дзурӕг у ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ баулӕфдзысты ацы аз. Ацы аз баулӕфдзысты 306 минӕй фылдӕр сывӕллоны. Фарон дӕр ӕнтыстджынӕй цыдис фӕлладуадзӕн компанимӕ, ацы аз дӕр лӕмбынӕг кусӕм, ис нын бӕлвырд системӕ ӕмӕ уыцы системӕмӕ гӕсгӕ цӕуынц алыхуызон мероприятитӕ. Ну и та цыма ӕхца кӕй курдиатмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр сты, ома, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мадӕлтӕ дӕр уыди, кӕй фӕндыди, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ баулӕфой, Ну, уый уымӕй цӕмӕй фӕфылдӕр сты, иронӕй нӕ зӕгъдзынӕн, уый уый у алыхуызон уавӕртӕй аразгӕ. Мӕн куыд ныййарӕг, афтӕ тыхсын кӕны иу фарста, зӕгъӕм, ӕз ӕрвитын кӕстӕры, уӕд фыццаджыдӕр цӕмӕ ӕркӕсин уавӕртӕ, стӕй ӕдасдзинады гӕнӕнтӕ куыд сты, зӕгъгӕ, ома кӕдӕм сӕ ӕрвитынц, сымах уымӕ уӕ цӕст дарут? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ дарӕм лӕмбынӕг, нӕ цӕст дарӕм уымӕ тынг лӕмбынӕг. Ныртӕккӕ цӕуынц фӕлладуадзӕн компанийы уагдӕтты, цы уагдӕттӕ архайдзысты, уыдоны реестр актуализацигонд цӕуы. Ӕмӕ уым уыцы куысты мидӕг уыцы фарстатӕ дӕр нысангонд сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм уавӕртӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕ рӕстӕг арвитой. Ома ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ дӕр ӕрцӕудзысты, фендзысты. Ис ахӕм къамис, министрады бындурыл межведомственный къамис, ӕмӕ уым ӕппӕт органтӕ алы куыст сбӕлвырд кӕнынц. Сбӕлвырд кӕнынц. Рӕстмӕ кусынц. Чи кӕй фарста, цы фарста кӕмӕ хауы, уымӕ гӕсгӕ сбӕлвырд кӕнынц уыдон сты санитарон уавӕртӕ, материалон-техникон базӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хӕринаг, куыд ӕмбӕлы, цӕмӕй. Рдӕбон бакастӕм, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бахӕс кодта, цӕмӕй тематикон куыст ӕрцӕуа, ома сывӕллон канд улӕфгӕ нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ ма уӕддӕр йӕ райрӕзтыл дӕр кусын хъӕуы цыфӕнды уавӕр дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы аз дӕр цӕуынц махмӕ тематикон профилон сменӕтӕ, уым сты спортивон сменӕ, культурон сменӕ, патриотон сменӕтӕ ӕмӕ уым сывӕллӕттимӕ архайынц, кӕнынц сын алыхуызон мероприятитӕ, воспитательтӕ чи сты, уыдон семӕ тынг лӕмбынӕг куыст кӕнынц, цы сменӕмӕ гӕсгӕ сты, уыдонмӕ. Ӕмӕ цымӕ йе сывӕллонӕн йӕхи бар у равзарын, ӕви куыддӕр, зӕгъӕм, ахуыргӕнджытӕ? Лагерьты хицӕн сменӕйы уыдон афтӕ дихгонд ӕрцӕуынц. Мадӕлтӕ бахӕссынц курдиат, зӕгъӕм, сывӕллоны фӕндид ахӕм сменӕмӕ бахауын. Кӕд зонынц, цы сменӕмӕ сӕ фӕнды. Иуӕй-иутӕн уӕлдай нӕ вӕййы, иннӕтӕ конкретон уавӕрмӕ сӕ фӕнды, зӕгъӕм, патриотон сменӕмӕ цӕмӕй бахауой. Ис нӕм ахӕм сменӕтӕ, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ куыд ӕй зӕгъон... Ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн вӕййы, ахӕм? О, ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн вӕййы, ахӕм сывӕллӕтты дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ баулӕфой. Тӕмисчъы ис нӕм ахӕм сменӕ, инклюзивон сменӕ, ӕмӕ цас дӕр уыдзӕнис. Сывӕллӕттӕ канд нӕхи республикӕйы сын ис фадат баулӕфынмӕ ӕви ма сӕ бон у ацӕуын денджызмӕ кӕнӕ ӕндӕр горӕттӕм? Ацы аз дӕр куыд фарон, мах нӕ сывӕллӕтты ӕрвитӕм Сау денджызы былмӕ. Уым ис фондз лагеры ӕмӕ сӕ уырдӕм ӕрвитдзыстӕм сӕрдыгон. Ӕмӕ рдӕбон загътай, сӕ хъомылгӕнджытӕ ома фӕархайынц, фӕкусынц хъомылгӕнджытӕ, уый хорз у, фӕлӕ барадон органты рдыгӕй дӕр цӕстдард цӕуы, семӕ вӕййынц ӕдзухдӕр. Лӕмбынӕг цӕстдард цӕуы. Фарон ма уыдис афтӕ, ӕмӕ ардыгӕй Ирыстонӕй къамис ацыдис Сау денджызы былмӕ. Мӕнӕ нӕ министр Айдарты Алинӕ дӕр семӕ. Ӕмӕ федтой, цы уавӕрты сты нӕ сывӕллӕттӕ, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны нӕхӕдӕг нӕхи хӕдзары зонӕм, цытӕ цӕуы, фӕлӕ Ирыстонӕй дарддӕр цы цӕуы, уый нӕ бафӕндыдис бабӕрӕг кӕнын. Ӕмӕ разы рацыдысты, сывӕллӕттӕн уыдис хорз, федтой сӕ уавӕртӕ, куыд цӕрынц, санитарон уавӕртӕ, бафарстой сӕ, куыд сын хӕрын кӕнынц. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ ацы аз дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, нӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ ноджы хуыздӕр баулӕфдзысты. Уый сбӕрӕг кодтам, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн сӕ бон у иннӕ горӕттӕм дӕр ацӕуын, республикӕтӕм. Фӕлӕ иннӕ сывӕллӕттӕ та махмӕ искуы вӕййынц? Ӕндӕр горӕт, ӕндӕр бӕстӕ. Фарон нӕм уыдис Белгородӕй сывӕллӕттӕ, Черниговский областӕй, Запорожский областӕй мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уыдис нӕм ахӕм лагерь, байгом ис нӕ уагдоны базӕйыл, ис нӕм ахӕм реабилитацион центр Ласка, зӕгъгӕ, ӕмӕ боныгон лагеры уыдысты сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ нӕм ӕрбацыдысты, ӕртыккӕй зӕгъдзынӕн, Белгородӕй у, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уыдон уыдысты ахӕм сывӕллӕттӕ, уыдонимӕ уыдысты ахӕм сывӕллӕттӕ, ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыдис, ахӕмтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис Ирыстоны. Ахуыр кодтой симд, ахуыр кодтой нӕ зарджытӕ ӕмӕ культурӕимӕ зонгӕ кодтой. Культурӕимӕ зонгӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ тынг хорз программӕ сын бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй гыццыл сын сӕ улӕфт, сӕ царды уавӕрты исты сӕ зындзинӕдтӕ сӕ ферох ферох кӕной. Роксана, ӕрдӕбон загътай боныгон, зӕгъгӕ, вӕййынц. Мӕнӕ куыд загътам, 240 милуаны радих кӕндзысты республикӕйӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕ баулӕфой. Уыдонӕй мӕнӕ скъолаты цур цы лагерьтӕ вӕййы, дӕр уыдонмӕ хауы. Мӕнӕ скъолайы цур, алы скъолайӕн дӕр уыдзӕн лагерь ӕви Алы скъола дӕр вӕййы лагерь, алы аз дӕр куыддӕриддӕр вӕййы, ацы аз дӕр афтӕ уыдзӕнис. Ис нӕм боныгон лагертӕ, нӕ уагдӕтты, социалон уагдӕтты бындурыл. Ӕппӕты сӕйрагдӕр нӕ загътам, ӕппӕты сӕйрагдӕр нӕ загътам, уыцы хцайы фӕрӕзтӕ фыццаджыдӕр дихгонд кӕй цӕудзысты фӕкӕсынхъуаг бинонты сывӕллӕттӕн. Ахӕм категоритӕ фыццаджыдӕр бар ис архайын сӕрдыгон улӕфӕн компани ахӕм сывӕллӕттӕн, кӕцытӕ бахаудысты царды зын уавӕрты, бирӕсывӕллонджын бинонты цот, ӕвӕгӕсӕгӕй, ныййарджытӕ ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уыдонмӕ ма бафтыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдоны сывӕллӕттӕ дӕр. Мӕнӕ йе скъолаты цы лагерьтӕ уыдзӕнис, уым, зӕгъӕм, бирӕсывӕллонджын бинонтӕй нӕу, ома социалон программӕ нӕ хауы, фӕлӕ хуымӕтӕг сывӕллон. Уӕд хъуамӕ бафида, цӕмӕй уыцы лагерьмӕ цӕуа, нӕ? Уый раст нӕ зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕркастыстут уыцы фарстамӕ. Ӕз ӕй нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕн йе мӕ сывӕллон, мӕнӕн дӕр ис лӕппу, мӕ сывӕллон цыдис лагерьмӕ, мӕ ницы дзы фыстон. Ахуыргӕнӕг ӕрмӕст нӕ мӕнӕн мӕ сывӕллон уыдис уыцы категоримӕ нӕ хауди, фӕлӕ цыдис. Хуымӕтӕгӕй куыд фӕцӕуынц, Хуымӕтӕгӕй куыд фӕцӕуынц. Ома лагерьтӕ Фӕлӕ ерын нӕ зонын, куыд у уавӕр раст. Нӕ, бирӕтӕ спайда кӕнынц, ӕмӕ кӕстӕртӕ лагерьты бирӕ Бирӕтӕ, вот тынг скъолайы лагерьтӕ тынг ахсджиаг сты. Уымӕн ӕмӕ афтӕ нӕ вӕййы, кӕйдӕр сывӕллон нӕ бахаудис ацы аз, мӕйнод иннӕ азмӕ ныфс сӕвӕрут? Ӕви се ппӕт сывӕллӕттӕ дӕр баулӕфынц? Баулӕфынц. Махмӕ ис социалон лӕггӕдты комплексон центртӕ, нӕ? Ӕмӕ уырдӕм цыдӕриддӕр категоритӕ хауынц, социалон категоритӕ, уыдон сӕ бон у бацӕуын ӕмӕ заявлени ныффыссын ӕмӕ путевкӕ райсын. Социалон лӕггӕдты алы районы дӕр ис социалон лӕггӕдты комплексон центр. Ӕмӕ ныййарджытӕ хъуамӕ уырдӕм бацӕуой, заявлени ныффыссой ӕмӕ сын сӕ афон, сӕ рад куы рцӕуа, уӕд сын путевкӕтӕ ратдзысты. Ис ма нӕм ахӕм путевкӕтӕ мад ӕмӕ сывӕллон, зӕгъгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ мад ӕд сывӕллон ацӕуа денджызы былмӕ. Схорзгӕнӕнтӕ ис нӕ, зӕгъӕм, мах кусӕм ӕнӕхъӕн бон, мӕ сывӕллон та уӕддӕр ӕвӕгӕсӕг нӕу. Афтӕ куы уаид, алы мӕй дӕр куы цӕуиккой. Уӕвгӕлады кӕстӕртӕн улӕфӕн лагерьты ахсджиаг кӕй сты, уый дызӕрдыггаг нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕд ӕмӕ ныййарджытӕн сӕ кӕстӕртӕм сӕ зӕрдӕ фехсайы, уӕддӕр сабиты ӕнӕниздзинад ӕмӕ миддунейыл хуыздӕрмӕ ахадынц мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ бон у ног хӕлӕртты дӕр скӕнын, бирӕтӕ та дзы кусгӕ дӕр баззайынц. Уӕдӕ дзы цас курдиатджын фӕсивӕд раргом вӕййы, уый та байхъусӕм ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ кӕстӕртӕ кӕм суадзынц сӕ фӕллад, уымӕ цымӕ цы рӕтты равзарынц, уыдон дӕр фехъусӕм мах ныртӕккӕ. Сбӕрӕг уыдзысты. Сӕрдыгон дӕ кӕстӕртӕ кӕм фӕулӕфынц? Хуссар Ирыстоны. Цӕмӕ гӕсгӕ? Сӕ бабушкӕмӕ цӕуынц. Уый зын дзуапп раттӕн у, бахатыр кӕн. Уый тыххӕй мӕ мемӕ нӕ цӕрынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ бон дзуапп раттын нӕу. Фӕлӕ нӕ уый та хъуамӕ улӕфой хъӕуты, цӕмӕй ӕвзаг гыццыл зоной. Хӕдзары ӕвӕццӕгӕн ӕви хӕхтӕм-иу ацыдыстӕм мӕ фыдимӕ, мӕ мадимӕ ма-иу уым уыдыстӕм нӕ мӕ фыды фсымӕры хӕдзары. Къӕдзӕхты. А цӕмӕ гӕсгӕ къӕдзӕхтӕ? Ахуыр дзы уыдыстӕм. Чъребайӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ? Бабуымгай мӕм тыххӕй. Мӕ бабутӕм алы сӕрд дӕр иуылдӕр бинонтӕй сымбырд стӕм, гыццылтӕ мӕнӕ фӕсивӕд. Мӕ-иу тынг хъӕлдзӕг нын уыд. Нӕ, уымӕй никуыд. Денджызы был. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ у? Ме фсымӕрым цӕры, уый тыххӕй. Денджызы был, хӕхты. Уый тыххӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Денджызы был абадын, хӕхтӕм фӕцӕуын. Афтӕ. Ахӕм хабӕрттӕ. Роксана, нӕ ахсджиаг ныхасӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ нӕ фехъусын кодтам телевизормӕ кӕсджытӕн. Мах цӕттӕ стӕм, зӕгъын мӕ фӕнды, уый мӕ Ирыстон куыд алы аз дӕр, афтӕ ацы аз дӕр цӕттӕ уыдзӕн сӕрдыгон фӕлладуадзӕн компанийы куыст райдыдта. Мӕнӕ ерын райдыдтам кусын. Сывӕллӕттӕ баулӕфдзысты, кӕм сӕ фӕнды, уым. Ӕмӕ ныййарджытӕм ахӕм курдиат ис, ӕмӕ ӕрбацӕут, уӕ сывӕллӕтты улӕфын ма арвитут, ма уӕхӕдӕг дӕр баулӕфут. Тынг хорз курдиат мӕм гӕсгӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Бузныг дын, Роксана, уӕ къухы бафтӕнт уӕ фӕндтӕ иууылдӕр. О, махмӕ та иу курдиат ис. Рекламӕмӕ ма бакӕсут. Сочийы цӕуы ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестиваль ӕмӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы адӕймаг зӕрдӕйӕн ӕхсызгон видеоӕрмӕджытыл бамбӕлы. Уӕрӕсейы йӕ ном кӕмӕн айхъуыст, уыцы япойнаг лӕппу та дзы йӕхи равдыста, афтӕмӕй йӕ видеойы та Китайы цӕрӕг рахуыдта йӕхи. Нана Лада Японийы цӕрӕг йӕ ном Таига Назаки цалдӕр азы размӕ Кавказы культурӕ йӕ зӕрдӕйыл афтӕ сӕмбӕлд, ӕмӕ лӕппу йӕхи япойнаг самурай нӕ, фӕлӕ япойнаг джигит рахуыдта. Мӕнӕ та йӕм кӕсут Сочийы. Танцует романкульскую хонго. Опа! Вот это уровень. Живет он в Китае. Оп! Как мощно. Токио живет. Очень любит остинскую культуру, Нодара Плиева и теперь заманхульскую Хонгу. Уӕдӕмӕ ацы япойнаг лӕппуйӕн нӕ дарддӕры хъусынгӕнинаг дӕр ӕхсызгон уыдаид 1938 азы нӕ республикӕйы аивадон царды ӕрцыд зынгӕ цау. Ирыстоны зындгонд композитор Кокойты Тӕтӕрхъан бар бакодтой профессионалон къорд ӕрӕмбырд кӕнын, зарӕггӕнджыты ӕмӕ кафджыты ансамбль саразын. Уӕд йӕ куыст райдыдта паддзахадон ансамбль «Алан» фыццаг артисттӕ, дурамайджытӕ, шахтертӕ, трактористтӕ, хӕдахуыр аивадон къорды архайджытӕ. Цалдӕр къуыримӕ къорды архайджытӕ равдыстой сӕ фыццаг концерт. 1939 азы та ансамбль абалц кодта гастрольтӕм. Уӕдӕ ацы аз 85 азы хӕст кӕны Ирыстоны уарзон ансамбль «Алан» адӕмӕн лӕггад кӕнын куы райдыдта, уыцы боныл. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ирон национ культурӕ хъахъхъӕнынц ӕмӕ йӕ рӕсугъдӕй ӕвдисынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Абон нӕ студиоуазджытӕ сты ансамбль «Алан» аивадон разамынд Хъодзаты Зелим ӕмӕ юбилейон концерты режиссер Пагӕты Фатимӕ. Ӕмӕ сын сом ӕгас цӕуай зӕгъӕм. Сом, сом. Уый зӕр хорз. Страдыстӕм. Бадут. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм изӕр сымах нӕ уазджытӕ кӕй стут ӕмӕ ма уыимӕ уӕ юбилей агъоммӕ рӕстӕг ссардтат. Бузныг уын. Ма райдайӕм арфӕтӕй, нӕ куыд уарзӕм, афтӕ. Арфӕ уын кӕнӕм. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ кӕд абон уалдзӕджы бӕрӕгбон тыххӕй дӕр дзурӕм, уӕд Фатимӕйӕн дӕр сӕрмагондӕй арфӕ кӕнӕм. Нӕ бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ сылгоймаджы амондӕй амондджын у. Афтӕ кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кӕндзыстӕм сылгоймӕгтӕ абон эфиры. Фыццаджыдӕр ма зӕгъут, куыд цӕттӕ кӕнут сымах концертмӕ, юбилейон концертмӕ уӕхи? Мамӕ гӕсгӕ сусӕгдзинӕдтӕ нӕ зӕгъдзысты. Концерт стай фондз азы хӕст кӕны нӕ ансамбль, нӕ къордыл, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон кӕфтыты ансамбль Аланыл. Афтӕ куы райсӕм нӕ йӕ истори, уӕд уартӕ дард 1938 азы куы сарӕзтой уыцы диссаджы къорд, Уӕд ерынмӕ дзы тынг бирӕ фӕлтӕртӕ куыста. Мӕ дзы алы фӕлтӕр дӕр ахӕм фӕд ныууагъта, ӕмӕ бацыдис йӕ историмӕ. Мӕ уыдон ныртӕккӕ куы дзурӕм, уӕд тынг бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Сымахӕн та ӕдзухдӕр рӕстӕг гыццыл вӕййы, ӕмӕ уӕддӕр сӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Уӕдӕ абоны онг дӕр ансамбль Аланти уыцы традицитӕ, уыцы ӕгъдӕуттӕ хӕссынц. Мӕнӕ фӕсивӕд чи у, уыдон сӕ ӕдзухдӕр сӕрыстырӕй ӕвдисынц. Бирӕ горӕттӕ, бирӕ фӕсарӕнтӕ, ӕртӕккӕ фӕсарӕнтӕ нӕ цӕуы, уымӕн мӕ зонут, ӕртӕккӕ нӕ бӕстӕйы цы уавӕр и, уый, фӕлӕ Уӕрӕсейы вӕййы ма тынг арӕх. Ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ нӕ куыддӕр фӕуой нӕ бӕрӕгбӕттӕ дыууадӕсӕм мартъийы фӕстӕ, афтӕ мах фӕндзӕм апрелы цӕуӕм дыууадӕс горӕты Уӕрӕсемӕ. Казан райдайдзыстӕм, иу фӕстӕ ӕрбацӕудзыстӕм Центральный Российмӕ, ӕртӕккӕ сӕ горӕтӕй горӕтмӕ нӕ нымайдзынӕн. Мӕ афтӕ алы аз дӕр фӕцӕуӕм Мӕскуймӕ, Петербургмӕ, фарон дӕр уыдыстӕм 12 горӕты, се та уӕд ссыдыстӕм ам нӕхимӕ куы райдайӕм нӕ районты кусын, нӕ хъӕуты кусын, уымӕн ӕмӕ ныл куыд ахӕм план ӕвӕрд нӕй, фӕлӕ нӕ хъӕуты куы нӕ кусӕм, уӕлдайдӕр тӕккӕ цалцӕггонд нӕ клубтӕ ӕрцыдысты сӕ цӕрӕнбон домбайуат нӕ хицауадӕн ма куы рцӕуӕм, нӕ, уӕд тынг арӕхстджынӕй мӕ сӕрыстырӕй нӕ клубты фӕкусӕм. Алы уавӕртӕ дзы сарӕзтой мӕ тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд. Уӕдӕй афтӕ куы райсӕм, уӕд нӕ клубты дӕр хорз цӕуы ацы куыст. Уымӕн ӕмӕ дзы ис кафджыты къорд, фӕндырдзӕхсджыты къорд, зарджыты къорд. Ӕмӕ фӕстӕмӕ та адӕм райдыдтой концерттӕм дӕр цӕуын. Мӕ мах дӕр нӕ фӕнды цӕй тыххӕй нӕ кафты уарзджытӕ, нӕ концертты уарзджытӕ цӕй тыххӕй сӕ мах йед кӕнӕм, фесафӕм, мӕнӕ ма цӕуы, зӕгъгӕ. Уыди ахӕм замантӕ, нал цыдысты иу афон, нал цыдысты, уӕлдайдӕр мӕнӕ уый размӕ хъуыды кӕнут, уыцы цъаммар низ куы фӕзындис, уӕд ӕппындӕр нал цыдысты. Афтӕтӕ, фӕлӕ уӕддӕр мах нӕ куыст никуы ныууагътам ӕппындӕр. Ӕмӕ ӕз афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нӕ артисттӕй афтӕ зӕгъӕн и, иу дӕр дзы рынчын дӕр нӕ уыди. Ӕвӕццӕгӕн, се уӕнгтӕ змӕлынц куыддӕр афтӕ, ӕмӕ ой тынг ахсджиаг у. Мӕ уый ӕдзухдӕр царды мидӕг дӕр уыцы йедтӕ ӕвдыстой артисттӕ ӕмӕ мӕнӕ исчи йӕ райста, мӕнӕ йӕ дӕ рынчыны гӕххӕтт уӕд ыл-иу худгӕ кодтой. Ома зӕронд кӕнын райдыдтай ӕви. Уырыссагау чу пол близко, что ли? Еркӕд афтӕ йӕ къах ныццӕвӕд йӕ уӕраг, ӕндӕр мын афтӕ рынчынӕй мӕхи дӕр никуы хъуыды кӕнын уӕдӕ. Ме мбӕлттӕ дӕр афтӕ. Мӕ Хуыцауӕй ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕнӕниз куыд уой, мӕ зӕрдӕ зынӕй зӕгъы, мӕ хъӕлдзӕг куыд уой, мӕ сӕ къахмыстыл бирӕ, бирӕ азты дӕр ма кафӕг куыд уой, ахӕм амонд сӕ уӕд. Иосиф мӕ зӕрдӕ зӕгъы афтӕ. Ӕмӕ гъер ды кӕй кой кӕныс, уыдон абон сӕ кары бацыдысты, уыдон ӕнӕмӕнг хуынд ӕрцӕудзысты нӕ концертмӕ, Фатимӕ? Ты режиссер, дӕ концерты режиссер. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ кӕд дӕ фӕнды, уӕд ма рахъӕр кӕн. Нӕ хъӕр кӕндзыстӕм, уый тыххӕй ма ӕцӕгдӕр адӕймагӕн цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ вӕййы, ӕмӕ уыдон йӕ рӕстӕджы дыууадӕсӕм хонӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн истори куы нӕ уа ӕмӕ йӕ историмӕ куы нӕ кӕса ӕмӕ йӕ куы нӕ зона, уӕд ӕвӕццӕгӕн сомбон дӕр нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр кӕсын хъӕуы ӕмӕ хъус дарын хъӕуы. Хистӕр хистӕртӕ та чи сты, уыдонмӕ канд хъусын нӕ, фӕлӕ ма сӕм кӕсын дӕр хъӕудзӕн. Уый тыххӕй ма рӕстӕджытӕ афтӕ аивтой, ӕмӕ кафт дӕр сабыргай йӕхи ивын райдыдта. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хистӕр фӕлтӕр чи, уыдон ма мӕнӕ цӕг ирондзинад кӕй хонынц, уыдон ма хӕссынц ӕмӕ уыдонмӕ кӕсын хъӕуы ӕмӕ уыцы ирондзинад исын хъӕуы. Иу сусӕгдзинад базыдтам. Хистӕртӕ дзы уыдзысты. Хистӕртӕ нӕ, мӕнӕ раджы сӕ мах сӕмбырд кодтам ӕмӕ сӕм куы адзырдтам, нӕ, уӕд иу изӕрмӕ сӕмбырд сты ӕмӕ сыл иу изӕрмӕ ӕз сӕвӕрдтон симды кафт. Мӕ куы рацӕуынц ӕртӕккӕ сӕ иу фӕстӕ фендзыстут, мӕнӕ 12 ӕмӕ дыууадӕсӕды парӕй нӕ рацӕуынц. Ӕмӕ мӕнӕ цыма йӕ раздӕр куыддӕриддӕр кафыдысты, нӕ, хёсы, мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, хёсы схемӕтӕ, ёсы йедтӕ, мӕнӕ сӕ ӕппындӕр рох дӕр нӕ фӕкодтой, мӕ сӕ афтӕ сӕрыстырӕй кафынц, ой, диссаг вӕййы. Цыма ӕппындӕр мӕнӕ куы фӕзӕгъынц базӕронд нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ кафӕг зӕронд нӕ кӕны. Цы йӕ удӕй дӕр, цы йӕ кондӕй дӕр, йӕ ӕзмӕлдӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ зон. Афтӕ ма зӕгъут, мӕнӕ сӕ зыппӕлгӕ кӕнут. Зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ сӕ уӕхӕдӕг фендзыстут. Мӕ ой тынг ахсджиаг у. Хуыцауӕй ахӕм арфӕ сын ракӕд, ӕмӕ бирӕ куыд цӕрой ӕмӕ ма 100 азмӕ афтӕ се уӕнгтӕ дзӕбӕх куыд хӕссой, ахӕм амонд. Алина, махӕй демӕ нӕ фендзыстӕм, уӕдӕ эфиры баддзыстӕм та уыдзӕни дыццӕг ӕмӕ та йӕ рӕстӕг. Рацӕут нӕм Кӕд уӕхӕдӕг иу цалдӕр ансамбль, иу цалдӕр Комкоммӕ рацӕут ам иу кафт ракӕнӕм. Солист ардӕм ракӕнӕм. Уым дӕр комкоммӕ, ам дӕр комкоммӕ. Гыццыл у, фӕлӕ низ кӕны. Кафӕн дзы ис. Зӕгъ ма мын, исты ног кӕфтытӕ фендзысты? Уӕдӕ, уӕдӕ, ног кӕфтытӕ, ног костюмтӕ, алцыдӕр. Мӕн фӕнды афтӕ раарфӕ кӕнын, уӕддӕр ернӕм ис, куы райсӕм, уӕд нӕ уавӕртӕ нӕ, раздӕр ахӕм уавӕртӕ нӕм нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ здани чи у, нӕ, йӕ чи у, нӕ галуан, уый цалцӕггонд ӕрцыди. Мӕ цӕрӕнбон Домбайо Сергей Иваны фыртӕн, Меняйлойӕн ӕмӕ нын скодтой хорз цалцӕг. Уӕдӕ нӕм автобус иу йеддӕмӕ нӕ уыди, ныр нӕм дыууӕ автобусы. Нӕ костюмтӕ зӕйарӕх фӕдзурын, донӕн дӕр хицӕн автобус уыцы заводы «Газелы» заказгонд ӕрцыдис вешалкӕтимӕ ӕмӕ итувӕрд костюмтӕ ӕрцӕуынц раздӕр артисттӕй ӕмӕ сӕ райсынц ӕмӕ артисттӕ фӕстӕдӕр цӕуынц ӕмӕ сӕ итувӕрдӕй рӕсугъдӕй сӕ скӕнынц. Уӕд афтӕ куы райсӕм, уӕд ног костюмтӕ, нӕ? Ног костюмтӕ хуыд ӕрцыдысты, Изолдӕ сӕ хуыйы, уый ӕдзухдӕр махимӕ кусы. Стӕй ма уӕд афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ бирӕ районты нӕ кафджытӕ цӕуынц, мӕнӕн радтой дыууӕ цалцӕггонд комнаты, нӕ хорз ӕмдзӕрӕн. Нӕ уырыссагау общежититӕ. Ӕмӕ бацӕуынц ӕмӕ цӕрынц. Ома ныртӕккӕ хъӕутӕй цы фӕсивӕд цӕуынц, уыдонӕн ис ӕмдзӕрӕнтӕ? О, ис нӕм Алагирӕй, цӕуынц нӕм Беслӕнӕй, мӕ уыдонӕн дӕр дӕттӕм ӕмӕ гермӕнӕ тагъд балифсӕсти ахӕмтӕ ис. Нӕуӕдзӕм азты фӕстӕ ансамбль фӕцудыдта. Уый зын заман уыдис, рацарӕзт уыдис ӕмӕ экономикон ӕгъдауӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ не ххӕссыдис паддзахад ӕмӕ культурӕ куыддӕр мынӕг кӕнын райдыдта йӕ артдзӕст. Ныр куыд радзырдтай, афтӕмӕй алы бӕстӕ, алы горӕттӕм цӕут, бӕстӕтӕм нӕма, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фидӕн уыдзӕн уый дӕр, цӕмӕй иу горӕт ма суай, тыххӕй дӕр хъӕуы бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уӕдӕ радзырдтай, ансамблӕн скодтой, сӕ бӕстыхай сцалцӕг кодтой, ног уӕлӕдарӕс уын бахуыдтой. Уый тынг стыр хъуыддаг у. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ паддзахадон ӕххуысӕй нӕ сарӕзтаиккат. Ӕви ма уын ис хицӕн спонсортӕ дӕр? Йе афтӕ куы райсӕм, паддзахады ӕххуыс цӕуы, фӕлӕ паддзахадӕн йӕ мидӕг куы уа исты хъӕндзинад, йе куы райсӕм уыцы цъаммар хӕст куы банцаид, нӕ, уӕд хуыздӕр уаиккой уавӕртӕ, ноджы хуыздӕр. Мӕ Хуыцауӕй ахӕм арфӕ ракӕнӕм, куыд банцайа уыцы хӕсты, мӕнӕ фӕсивӕд уӕлахизӕй сӕ къонатӕм куы сӕмбӕлой, ахӕм амонд уӕд. Ансамблы лӕппутӕй дзы исти архайут? Ничи дзы архайы. Се ппӕт йӕ афтӕ, мӕнӕ стыр хӕсты Фыдыбӕстӕйы хӕст куы райсӕм, уӕддӕр дзы мӕнӕ кафджытӕ архайдтой. Ома мӕнӕ се ппӕт автоматтимӕ ма уой, фӕлӕ чидӕр хӕринаггӕнӕг у, чидӕр та агитбригадӕтӕй уыдис. Мӕ куы райсӕм, уӕд Батырбег Сопойты, мӕнӕ куы райсӕм Битарты Зауырбег Василы фырт уый мӕнӕн уыдис мӕ ахуыргӕнӕг, мӕ уынӕн уый арӕх дзырдта хӕсты заманты куыд кафыдысты, Сталины цур дӕр кафыди къахфындзтыл хъаматимӕ фыццаг уый райдта. Битарты Зауырбег хъаматы кафт ӕмӕ йодӕттӕ сты нӕ историтӕ. Мӕ уыдон кафыдысты, йод акъоппыты заман-иу Уӕд-иу куы уыдис, мӕнӕ уырсагау куы зӕгъӕм, сӕ гыццыл улӕфтдзинад привал, уӕд-иу дзы кафыдысты. Ӕмӕ дзы-иу зарджытӕ уыди, кафджытӕ дзы уыдис, ӕмӕ сын лӕвӕрдтой хӕрзиуджытӕ дӕр. Аивад тыхдӕтты адӕймагӕн. Аивады кӕмфӕнды дӕр, цыфӕнды зындзинад дӕр уый цӕуы разӕгты хсӕн, афтӕ у. Ӕмӕ уыдон уыдысты ахӕм кафджытӕ. Мӕнӕ Сопойты Батырбег иу хатт ма йӕ ус Шура уырыссаг сылгоймаг мӕ дӕр уым базонгӕ сты афтӕ хӕсты заманы. Мӕ дӕргъвӕтин иумӕ цард фӕкодтой. Ӕз уыцы истори хорз зонын, мӕхӕдӕг дӕр сӕ хорз зыдтон. Уӕвгӕ та ансамблы кусгӕйӕ къӕйттӕ фидар вӕййынц? Тынг фидар вӕййынц, тынг фидар вӕййынц. Алы ран дӕр вӕййынц иумӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс вӕййынц, йӕ къаимӕ вӕййы алы фӕндӕгты мидӕг. Ис ахӕм къӕйттӕ, нӕ? Ис нӕм ахӕм къӕйттӕ нӕм ис, о. Иу цалдӕр сты ӕмӕ тынг дзӕбӕх цӕрынц, уарзонӕй, рӕсугъдӕй. Ӕмӕ йой ахсджиаг у тынг заман. Фехъуыстам ма чиныг, нӕ? Чиныг уын рауагътой юбилеймӕ Фатимӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ дос чиныгимӕ. Махӕй нӕма федтам. Ме дӕр нӕма федтон, Фатимӕ. Фӕлӕ хъусгӕ кӕнут, нӕ? О, хъусгӕ кӕнӕм. Фӕхатыр кӕнут, фӕлӕ йыл фӕдзырдтам, мӕнӕ Фатимӕимӕ мӕ ӕрбахастой сӕ къамтӕ, бирӕтӕ, ветерантӕ дӕр, уӕд ансамбл дӕр йӕхи йӕ ис истори, йӕхи къамтӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕдӕ уыцы чиныг уый хуыйны, мӕнӕ чиныг нӕу, мӕнӕ ныхӕстӕй, фӕлӕ сӕ къамтӕ дӕр ӕз бирӕтӕн сӕ къамтӕ, ӕмӕ уый у махӕн нӕ истори. Ме куы ркӕса, цӕнды цӕлгӕуын куы фена, ме куы бакса, ӕмӕ афтӕ ахорӕнтӕ зимӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕнис. Мӕн ахӕм йед у тыхджын чиныг у, цы истори, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ хорз уыдзӕн. Уазӕгуатӕй та кӕй ӕрбахуыдтат бӕрӕгбонмӕ? Уазӕгуаты тынг бирӕ нӕм ӕрцӕудзӕн. Уый тыххӕй ма ансамблӕн ахӕм дзӕбӕх традицитӕимӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр кӕрӕдзийӕн куыд ӕфсымӕртӕ, афтӕ цӕрынц. Ма бирӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсӕм стыр ранымайдзӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн ӕнцон сты сӕ руководителтӕ, чи сӕхӕдӕг раздӕр кафджытӕ уыдысты. Мӕ иу едыстӕм, иу афтӕ Иу фӕлтӕр. Иу фӕлтӕр стӕм. Мӕ кӕрӕдзи зонӕм. Йе рнӕм ӕрцӕудзӕнис Абхазийӕ, уӕдӕ не фсымӕртӕ Цӕгат Хуссар Ирыстонӕй нӕ ӕрцӕудзысты, уӕдӕ Дагестанӕй, уӕдӕ Цӕцӕнӕй, стӕй уӕд Мӕхъӕлӕй, стӕй уӕд Кӕсӕг-Балхъарӕй, стӕй уӕд Хъӕрӕсейӕ, стӕй уӕд Адыгейӕ, стӕй ма уӕд куыд Стӕй уӕд алы адӕмыхаттӕн дӕр хъуамӕ йӕ кафт акӕной. Стӕй Хъалмыхъӕй дӕр, стӕй ма ссӕудзысты Хъазахъхъӕй дӕр, Стъараполӕй дӕр, стӕй уӕд Краснодарӕй дӕр, стӕй уӕд Казаки России Липецкая, уыдон сӕвӕрдтой диссаджы уырыссаг кафт Калинка. Ӕрбацӕудзысты. Нӕ, уым ансамблтӕ нӕ, афтӕ уӕд кӕм Минӕвӕрттӕ, минӕвӕрттӕ. Минӕвӕрттӕ сӕ разамонджытӕ. Кафгӕ нӕ кӕндзысты, ома. Нӕ, нӕ, нӕхӕдӕг Алан акафдзӕн ис ӕмӕ уазӕгуаты уыдыстӕм ме рвадмӕ Станислав Козаев ӕмӕ Дети Гор. Мӕ уыдон дӕр иу кафт акӕндзысты. Цӕй тыххӕй? Уымӕн ӕмӕ ремонт кодтам, уӕд нӕм фӕдзырдта, куыд ӕфсымӕр ӕфсымӕрмӕ, ӕмӕ нын уазӕгуаты уыдыстӕм. Жанна, ды, Станислав. Нӕхъӕн Ирыстон кафын ахуыр кӕнӕм Къозатӕ ӕмӕ нын ам бузныг дӕр нырма дзӕбӕх ничи. Мах уын зӕгъӕм бузныг. Калинкӕйы кой райкодтай, уый дӕр фендзысты? Кӕй? Калинка. Калинка уӕдӕ уый уый ӕртӕккӕ Герман афтӕ йед фӕкӕн уже хӕлӕкӕн фӕкӕнын ӕгӕр ӕмдзӕгъдын фӕкӕн иннӕ кӕфтытӕн афтӕ. Ома уый уӕддӕр нӕ менталитетӕн нын ахуыр у куыддӕр. О, нахуыр у. Мах стӕм фыццаг къорд, кӕцы уӕд Уӕрӕсейы къордтӕй райдыдта уырыссаг кафт кӕнын. Ныр афтӕ куы зӕгъон, ӕз ӕй арӕх фӕдзурын, цы нын кодтой уырысы адӕм, нӕ ӕппындӕр ницы хорз йеддӕмӕ. Мӕ иннӕ адӕмыхӕтты кафт кӕнӕм, уӕд нӕ уырыссаг кафт хъуамӕ цӕуылнӕ кӕнӕм. Нӕ, Ерӕй бирӕтӕ ӕмбарынц, да, уый у политикӕ, ома истори. Мах политикӕ ӕппындӕр ницы ед кӕнӕм, фӕлӕ сабырдзинады тох кӕнӕм, адӕмы хӕттыты кафт кӕнӕ, уӕд уый хуыйны уарзондзинад. Мӕ уыцы уарзондзинад дыууӕ адӕмты хсӕн куы уӕд уый ӕвзӕр у нӕу. Зелим, ма махмӕ дагестайнаг кӕфтӕ, алыхуызон кӕфтӕ, мӕ цӕмӕй тыхджын у ансамбль Алан. Афтид ирон кӕфтӕ, мӕнмӕ ис ирон кафт, ме стъолы сты вӕрд 10 ӕмӕ 20 ирон кафты. Нӕ? Архивы дӕр нӕм сты, мах сын никӕй баныгӕдтам. Иууылдӕр цард хъуаг не сты ӕппындӕр дарёс кӕфтӕ. Мӕ сӕ цухдӕр куы фӕйӕм, уӕд ӕй сисӕм архивӕй мӕ та йӕ акафӕм. Мӕ у цӕрӕнбонты ансамблӕн у йӕ тъуз, афтӕ куы райсӕм, ӕмӕ Хёсы йӕ чи у, алыхуызон нывтӕ мӕ алыхуызон адӕмыхӕттыты кӕфтӕ кӕй кафӕм, Хёй у махӕн нӕ тъуз. Федтай? Уый дӕр та базыдта тъуз. Афтӕ. Ӕндӕр афтӕ мачи. Вӕййы ахӕм ныхӕстӕ бакӕнынц. Мӕнӕ сӕхиуӕттӕ. Куыннӕ ма кафӕм нӕхиуӕттӕ? Мӕ куыд и нӕ симдӕй, нӕ хонгӕ, нӕ зилгӕ кафт, ног зилгӕ кафт сӕвӕрдтам. Сергей Курганов, нӕ главный балетмейстер, хорзӕй раргом кодта, арӕхсы йӕ куысты мидӕг. Ӕмӕ йын дӕттӕм сахӕттӕ ӕмӕ архайы. Мӕ сӕрыстыр у йӕ куыстӕй дӕр. Мӕ йӕ чи кафы, йӕ риуы цы кӕфтӕ, уыдон дӕр. Ӕрдӕбон загътай, алы адӕмыхаттӕн ӕм ӕрбацӕудзысты. Тыххӕй дӕр дын, ӕвӕццӕгӕн, ахонынц ӕмӕ дзы вӕййы ирон кафтмӕ дӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы? Ирон кафт уымӕ? Ну, ӕрсмах кӕнут сомихаг кафт, скӕнут ӕндӕр адӕмыхӕттыты кафт. Иннӕ адӕмыхӕттыты концерттӕм куы ацӕуыс, уӕд дзы вӕййы... Вӕййы Ерманы ӕрӕджы Цӕцӕн сӕвӕрдтой хонгӕ кафт. Ома, дам, махӕн къухтыл мӕн афтӕ хӕцӕнӕй симд сӕм уыди уый размӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ фарастӕй афтӕ дзӕбӕх кафынц уӕлдайдӕр зардмӕ гӕсгӕ. Мӕ, дам, ӕгӕр нӕ вокал хъуамӕ сахуыр кӕна, мӕнӕ сӕм и зарджытӕ дӕр иронау, дам, ӕй куыд азарын. Мӕ, дам, сымахмӕ куыд зарынц, афтӕ. Ме диссаджы ӕрӕджы ам дӕр уыдысты сӕ муниципальный ансамбль Заманхъул, уыдон та махӕн сӕвӕрдтой цӕцӕйнаг кафт. Ренаты Махеды сӕхи адӕмон артисттӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх ӕмӕ йӕ ӕрфедтат, ӕвӕццӕгӕн, уыцы кафт, цӕцӕйнаг кафт, нӕ? Мӕ тынг дзӕбӕх рауади. Уый ис сӕвӕрӕн, ӕз дӕр ӕз уыдонӕн дӕр кафыдтӕн. Семӕ Индийы дӕр уыдтӕн, хъамат кафт сӕм нӕ уыди, мӕ мӕ министерство культурӕ мӕ сдзырдтой, мӕ мӕ ракуырдтой. Мӕ семӕ Индийы дӕр уыдтӕн, Эмиратты дӕр уыдтӕн семӕ, бирӕ концертты дӕр. Ӕмӕ йӕ рӕхӕм йед нӕм уыдис бастдзинад нӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыдон нын сӕвӕрдтой цӕцӕйнаг кафт. Ӕз ӕй сӕвӕрдтаин мӕхӕдӕг дӕр нӕ, ӕндӕр хореограф дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уӕд хуыйны уырыссагау уый фӕзмынындзинад уайы, фӕлӕ йӕм йед нӕй профессионалон йед къахдзӕфдзинад. Ома алчидӕр йӕхи кафт куы вӕра, уӕд хуыздӕр рауайдзӕн. Уӕд уырсагау та уай уӕд плагиат, ома. Ӕз ӕй сӕвӕрдтон, ӕй федтон йӕ нывтӕй, мӕ сӕр бахастон мадзал. Уый раст нӕу. Мӕ сӕ схуыдтам, уыдон федтой, равзӕрстой цавӕр йӕ йӕ сӕ цулхъатӕн цавӕр хъуымац, изоль мӕнӕ мӕ уыдӕттӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг, стӕй уӕд сӕхи художниктӕ сныв кодтой. Эскизтӕ уырыссагау обязательно. Сӕхи музыканттӕ ссыдысты, сахуыр кодтой. Уӕдӕ уым стыр куыст и, тынг бирӕ куыст. Ма ирон кафтмӕ дӕр ахӕм цӕстӕй кӕсынц, Лада. Уӕдӕ афтӕ. Ӕз ацыдтӕн ӕмӕ сын бацамыдтон уыцы йедтӕ, йедтӕ къахдзӕфдзинӕдтӕ куыд у, нӕ йед, стӕй йӕ характер дӕр афтӕ. Ме дӕхӕдӕг хъуамӕ равдисай уӕдӕ. Мӕ уый хуыйны уырыссагау профессиональный подход. Ӕмӕ та концертмӕ раздӕхӕм, нӕ? Ансамбль Аланӕй фӕстӕмӕ ма чи рацӕудзӕн сценӕмӕ? Ансамбль Алан сӕйрагдӕр уый тыххӕй ма о, стӕй мӕнӕ Зелимхан Петрович куыд загъта, Дети гору, ӕнӕмӕнг уый тыххӕй ма цӕгдӕр кӕстӕр ӕфсымӕртӕ афтӕ зӕгъын. Кӕстӕр ӕфсымӕртӕ тынг баххуыс кодтой галуан Аланӕн цалцӕггонд куы цыди, уӕд тынг баххуыс кодтой ма. Федтай, Алина, цас полинаг ныхӕстӕ фӕкодтой. Ерысы кафт дӕр нӕ ног кафт ис. Мӕнӕ ног кафт дӕр равдисдзыстӕм. Мӕнӕн сӕ куыд дзурынц, бӕргӕ нӕхи цӕстӕй сӕ куы фениккам. Фӕлӕ мӕм иу фарст ис, алцыдӕр хорз, ӕвзӕрӕй уӕм ӕппындӕр ницы ис, кӕнинаг фарстатӕ нал баззад ансамблы. Куыд нӕ ис Цӕмӕй кӕнинаг фарстатӕ, тыхстдзинӕдтӕ ис алы ран, фӕлӕ мӕнӕ бынтон тыхстдзинад нӕй. Зонӕм йӕ аивадӕн йӕ кусджытӕ мӕймызд гыццыл исынц, фӕлӕ ууыл дӕр загътой, архайынц уымӕн ӕмӕ уый у скала хуины, нӕ? Ӕмӕ уый цӕуы дӕлӕ Уӕрӕсе, йӕдӕй Мӕскуыйӕ цӕуы. Ӕмӕ фаг ис артисттӕ нӕуи, кӕд мызд гыццыл у, уӕд. Ӕнӕуи нын ис ахӕм адӕм, мӕнӕ спонсорты хуызӕн ӕххуыс нын кӕнынц, сӕ цӕрӕнбон домбай уӕд. Уыдон ӕртӕ Таймазы лӕппу, мӕнӕ Битарты Вячеслав Зелимханович, ой куы нӕ уӕдӕ зӕгъӕм, уӕдӕ мӕнӕ Хӕдарцаты Махар, уыдонӕн ӕххуыс кодтой, уӕдӕ куыд сӕм бадзурын, уыдон афтӕ сты, куыд ирон адӕм, куыд ирон лӕгтӕ, нӕ? Ӕмӕ бахъуыды заман ӕрбалӕууынц кӕмфӕнды дӕр. Мӕ сын Хуыцаумӕ бӕсты раарфӕ кӕнӕд, мӕ сын мӕхи номӕй, мӕ мӕ къорды номӕй арфӕ кӕнӕм, мӕ сӕ цӕрӕнбон домбай ӕнӕниз уӕнт, цы хӕдзӕрттӕй рацӕуынц, мӕ цы бинонтӕ цӕрынц, Уыцы бинонтыл уыцы хӕдзӕрттыл хорз хабӕрттӕ куыд цӕуой, мӕ сын сӕ ӕз дӕр мӕ къордимӕ сӕ хорздзинӕдты мидӕг фидӕг куыд уон, ахӕм амондтӕ мах. Дзӕбӕх раарфӕ кодтай хицӕн. Зӕронд лӕг нӕ дӕн, уӕдӕ куыд хъуамӕ. Нӕ зонын, нырма дзӕбӕх кафыс. Ладӕ, кӕмӕн цы ус та мӕнӕ хъуыды кӕннод дӕр режиссурӕйыл. Нӕ уӕ ныууадздзынӕ. Зӕгъ ма мын. Абон уын сӕ хъуамӕ иуылдӕр радзурӕм. Ницы нын дзурыс ӕппындӕр. Адӕймаг уӕддӕр ӕрмӕн куы фӕдзырдта Зелимхан Петрович, уӕд адӕймаг фыццаг тӕрсгӕ фӕкӕны, уый тыххӕй ма ӕцӕгдӕр Алан уый у Ирыстоны фидыц. Ӕмӕ айхайдӕр уӕдӕй нырмӕ фынӕй дӕр нал кӕны, уый тыххӕй ма алы къахдзӕф дӕр хъуамӕ уа нывыл, стӕй историмӕ дӕр раст цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Уый тыххӕй ма алы адӕймаг дӕр бацӕудзӕн мӕ хъуыды кӕндзӕн, йӕ бирӕты зыдтон мӕ сын сӕ нывтӕ дӕр куы фенин. Мӕ нӕм уыдзӕн стыр выставкӕ дӕр нӕм уыдзӕн. Стыр равдыст у. Къамтӕ, хуызистытӕ. Хуызистытӕ ӕмӕ ныртӕккӕ нӕхи театралон музей кусы уыцы равдыстыл дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх алырдыгӕй дӕр ӕртымбыл сты хорз адӕм, кӕцытӕ цӕгдӕр аргъ кӕнынц Ирыстоны фидыцӕн, Аланӕн. Уӕвгӕ та 85 азы. Нӕ уый адӕймагӕн дӕр тӕккӕ бирӕ куы нӕ уӕд ансамбль фӕцӕгӕн йӕ симды бацыдис, зӕгъӕм афтӕ. Ныр райдыдта, нӕ? Симын. Ансамбль Алан у, куы райсӕм, уӕд алкӕй цӕсгом дӕр хӕссы нӕ цӕрджыты Ирыстон. Ӕмӕ махмӕ та адӕмы бирӕ нӕм цӕры нӕ алыхуызон адӕмыхатт. Мӕнӕн йӕ кӕфтытӕ дӕр уый тыххӕй сты. Ӕмӕ кӕдӕмфӕнды куы ацӕуай, уӕддӕр хъуамӕ афтид ирон ӕгъдау ма ӕвдисай, фӕлӕ йӕ цӕрджыты, йӕ уыдон цӕсгом ӕвдисыс. Мӕнӕ дзы нӕй рӕдыдзинаг цухъа куы скӕнай, мӕ хъама, мӕ худ, мӕ йедтӕ, бӕрцытӕ нӕ, уӕд дӕуӕн де гъдау хъуамӕ дӕ разӕй цӕуа, дӕ кад, дӕ намыс хӕдзары уырдыгӕй уыцы гъдау. Мӕ уый хъуамӕ ӕвдисай, ӕмӕ дзы рӕдийын ӕппындӕр дӕр нӕй. Нӕй йын Эросы афтӕ фарн Мӕскуыйы хӕссы Ходы Тамерлан Цухъаты вӕййы алы бӕрӕгбӕттӕй фенырты бон нӕ загътай. Ӕмӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, Ирыстоны фарн хӕссы стыр горӕты. Йӕ фарн йӕ разӕй цӕуы, йӕ хӕдзарӕй рацыд, йӕ цӕрӕнбон домбай уыд. Стӕй мӕнӕ иронау цухъа куы скӕнай нӕ, уӕд хъуамӕ иронау дӕр дзурын зонай, де гъдау дӕр уый мидӕг и. Афтӕ у, дӕ кафт куыд у, дӕ ныхасы хъӕд куыд у, уый бӕрзонд хъуамӕ уа ӕвӕрд. Зелим, ӕрдӕбон загътай, бирӕ уазджытӕм хуынд уыдзӕнис, ӕрнӕм чи кӕсы, уыдоны та, ӕвӕццӕгӕн, фӕнды базонын, ацы юбилейон концертмӕ хуымӕтӕджы ис бацӕуӕн ӕви ӕрмӕстдӕр хуынды гӕххӕттӕ уыдзысты? Хуынды гӕххӕттӕ мӕнмӕ дӕр дзы иу гӕххӕтт дӕр нӕй. Нӕдӕр мӕ бинонтӕн, нӕдӕр мӕ зонгӕтӕн, афтӕ сӕ байуӕрстам. Хорз у, иннӕ дыццӕджы кӕй кусӕм, уый. Афтӕ мыййаг мӕ Нӕ бацӕудзыстӕм, мах кусгӕ кӕндзыстӕм. Уыдзӕн мӕнӕ дыууын фыццӕгӕм, дыууын дыккӕгӕм металлурджы галуаны. Уый дӕр Иу концерт о уый дӕр уыцы мгъуыдмӕ гӕсгӕ о юбилейный. Нӕ ӕртӕккӕ дӕр билеттӕ уырдӕм уӕй кӕнынц, зынаргъ не сты, уӕдӕ нӕ билеттӕ дӕр нӕ. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ кафт ӕнӕрлӕугӕйӕ, ӕнӕйедӕй. Сахаты мырдӕг нӕ концерт цӕудзӕни. Мӕ еу тынг ахсджиаг у. Билеттӕ куы нӕ уӕй кӕнат, уӕд Табуафси рацӕут нӕм. Кӕцы нымӕцты? Ӕмӕ фӕсмонгонд нӕ фӕуыдзыстут. Иу хатт ма нӕ зӕгъ, кӕцы бон? Дыууын фыццӕгӕм мартъийы ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм мартъийы. Уӕ гастрольты агъоммӕ. Мартъийы уыдзӕни ӕртӕ сахатыл бонӕй, иннӕ та дыууӕ сахатыл афтӕ. Бонӕй уый дӕр. О, бонӕй. Мӕ уыдон кусгӕ бонтӕ не сты. Ӕмӕ уыдон кусгӕ бонтӕ уыдзысты, мӕ дӕ хицаумӕ бац, мӕнӕ афтӕ зӕгъ. Мӕн кусынмӕ не вдӕлы, мӕн ансамбль Аланмӕ фӕнды абон уырдӕм цӕуын. Цӕмӕй хорз бакусон, уый тыххӕй ацӕуын. Иу сахат раздӕр мӕ зӕгъ ауадзут. Мӕ дын зӕгъ дывӕрӕй иу фӕстӕ бакусдзӕн. Дыууӕ сахат, иу сахаты фӕстӕ. Разамонджытӕ фехъуыстат? Разамонӕг бирӕ йӕ куы уарза, кафдзинад, зардзинад. Вот се ппӕтӕн дӕр билеттӕ райсынмӕ йӕ коллектив, йӕ къордимӕ. Йӕ кустонмӕ иумӕ ацӕуын, тынг йӕд у, хорздзинад у. Бузныг, бузныг. Табуафси. Лада. Ӕрмӕст сын раарфӕ кӕнӕм, цӕмӕй къуырийы фӕстӕ сӕ бӕрӕгбон рӕсугъд, бӕрзонд ӕмвӕзадыл куыд ацӕуа, Фатимӕ мӕт куы нал кӕна. Фатимӕ тынг мӕт кӕны, стӕй тынг хорз кусы. Уымӕн ӕмӕ иумӕ дыууӕ хатты мах иумӕ нӕ сӕмбӕлдыстӕм нӕ куысты мидӕг. Ӕз зонут, ӕй размӕ куыстон сывӕллӕттимӕ Владикавказ, Дзӕуджыхъӕуккаг Алантимӕ, Владикавказский Алани. Мӕ арӕх-иу сӕмбӕлдыстӕм тынг курдиатджын режиссер у. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕн ӕртӕккӕ куыд ӕрывӕрдта йӕ куыст, мӕ дзы дӕ куыстӕй сӕрыстыр куыд уай, ахӕм амондтӕ. Ӕппындӕр ма мацӕмӕй тыхс. Ӕз дӕ фарсмӕ нӕ дӕн, цӕуыл тыхсыс? Сылгоймаджы фарсмӕ нӕлгоймаг куы фӕнды хъуыддаджы. Ӕнӕхъӕн къорд дӕр ӕй уарзынц ӕмӕ йын аргъ кӕнынц. Ӕмӕ дын йын нӕ уыдзӕн зын кусӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Ёсы изӕр хъуамӕ рауайай афтӕ, ӕмӕ йӕ бирӕ, бирӕ бонты ӕмӕ ма бирӕ азты дӕр куыд хъуыды кӕной ёсы изӕр, ахӕм амонд. Бӕрнон хӕс, Фатимӕ. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ цӕгӕй дӕр афтӕ рауайа, концерт, юбилейон концерт. Мӕ мӕнӕ куыд загъта Зелим, афтӕ фарнхӕссӕг ансамблӕн йӕ юбилейон концерт рӕсугъд ӕмӕ аив куыд рауайа. Куыд зӕгъыс? Ӕнӕмӕнг афтӕ уыдзӕнис, уый тыххӕй ма тыхджын артисттӕ дзы кусынц, зӕгъон, ӕви лӕггад кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр афтӕ уыдзӕни, лӕггад кӕнынц аивадӕн. Ӕмӕ уӕ бӕрӕгбон фыццаджыдӕр уӕхи фӕндиаг ацӕуӕд. Бузныг. Махӕн та ныртӕккӕ тынг нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы рекламӕ. Ныр та нӕ фӕнды йӕ рӕстӕджы ансамбль Аланы кад дарддӕр чи хӕццӕ кӕндзӕн, уыцы сывӕллӕттимӕ базонгӕ кӕнын. Аивӕдтӕ бӕрзӕндтӕм кӕй схиздзысты, уый нӕ уырны, уымӕн ӕмӕ абон дӕр сӕ къухы бирӕ бафтыд. Ныр дӕр та Уӕрӕсейы хореографион конкурсы бацахстой дыккаг бынат ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай сӕ хӕзнаты къӕбицы бирӕ хӕрзиуджытӕ ис. Ансамбль Ирыстъалытӕ-йы минӕвӕрттӕ сты абон нӕ студийы уазджытӕ сӕ разамонӕг Цацаты Азӕмӕт, йемӕ та ма ӕвзонг артисттӕ Гаппаты Камила ӕмӕ Гагойты Виктор. Уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Фӕндагӕй кӕд кӕд ссыдыстут Мӕскуыйӕ? Ссыдыстӕм мӕнӕ къуыри размӕ. О, мӕнӕ къуыри раздӕр куы ссыдыстӕм уӕдӕй Иу къуыри фӕндагимӕ уыдыстӕм Мӕскуыйы. Уыцы, куыд загътат, конкурсы дыккаг бынат бацахстам. Ма цал коллективы хсӕн бацахстат дыккаг бынат, уый ахсджиаг у? Цыппорӕй фылдӕр, цыппоры онг уыдысты коллективтӕ. Мӕгъодоны хсӕн Уӕрӕсе, Мӕгъодонӕй се ппӕты. Фыццаг чи бацахста? Фыццаг бынат мах номинацийы бацахста ансамбль Карачаева Черкесия, дочери нартов, афтӕ хуынди сӕ коллектив. Мах та дыккаг бынат райстам. Масса номинаций. Это народный танец. Возрастная от ӕртындӕс азӕй ӕстдӕс азмӕ, нӕ? Азӕмӕт, ай уӕ фыццаг балц уыди? Ай нӕ фыццаг балц нӕ уыди, арӕх фӕдӕттӕм концерттӕ нӕхӕдӕг дӕр, нӕхи сольный концерттӕ. Мӕнӕ дыууадӕсӕм апрелы Металлургты галуаны уыдзӕнис, уыдзӕнис нӕ сольный юбилейный концерт. Ам дӕр та юбилей. Цал азы Юбилей дӕс азы сыххӕст уыдзӕн. Нӕ разамонӕг хуыйны Смирнова Анна Андреевна. Абон йӕ бон не сси, фӕлӕ Стӕ куыд сӕ хореограф, афтӕ Мӕнӕ гъер экраныл уӕ кӕфтытӕ уынӕм нӕ? Чи уын рӕсугъд уӕлӕдарӕс уын чи уын сӕ балхӕдта? Уыдон нӕ разамонӕг чи у, йӕхӕдӕг змӕлы, архайы, мӕ уый уыцы костюмтӕ йӕхи къордӕн. Кӕстӕртӕ дӕр фыццаг хатт сты, фыццаг хатт нӕ, фӕлӕ цалдӕр хатты уыдысты балцы. Цалдӕр хатты. Нӕма ацы хатт цӕмӕй хицӕн кодта? Зындӕр уыди ӕви фылдӕр адӕм уыди? Нӕ, ацы хатт мӕнӕн фылдӕр фӕцыди. Уый тыххӕн ӕмӕ дзы мастер-класс нын радтой жюритӕ. Мӕ фылдӕр мын, ӕвӕццӕгӕн, фӕцыди Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ, Уӕрӕсейы паддзахадон ансамблы руководительницӕ Гришкова Елена. Тынг дзӕбӕх мастер-класс нын радта, тынг нын фӕцыди. Дӕуӕн та? Ды дӕр фыццаг хатт. Уымӕн та алыран дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕцыди тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Цал азы кафут уӕвгӕ та? Цал азы цыдтӕ ӕрбакодтой? Фараст азы. Ӕз аст азы. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ йӕ бындурыл, бындурын куы сӕвӕрдтай, уӕд ӕй ӕрмӕ зӕгъӕн ис, мӕ Уӕд ӕрмӕ кафынц, змӕлынц уыцы къорды. Ӕз гыццыл фӕстӕдӕр бацыдтӕн ацы къордмӕ, фӕндзӕм фӕндзӕм аз кусын мӕнӕ А, дӕ разы дзы разамонӕг уыдис. Хореограф. Ӕз хореограф дӕн, фӕлӕ нӕ разамонӕг та у Смирнова Анна Андреевна, дӕ бонӕй загътон. Мӕ сывӕллӕттӕ уже куыд байгом ис къорд, Афтӕ уыдӕрынмӕ змӕлынц, кафынц. Дӕхӕдӕг та ансамбль Аланы кафыдтӕ ӕви ма кафыс? Кафыдтӕн Аланы, нал кафын, уже мӕнӕ сывӕллӕттимӕ архайӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм. Фыццаджыдӕр ирон ӕгъдау, уый фӕстӕ та уже ирон кафт, ирон зард ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кафыдтӕн Аланы, фӕлӕ уже фӕндзӕм аз мӕнӕ сывӕллӕттимӕ куыд райдыдтон кусын, уӕдӕй-рынмӕ. Уӕдӕ нӕ фӕнды фӕстӕмӕ раздӕхын Фӕфӕнды мӕ. Бирӕ гӕнӕнтӕ дзы куы ныртӕккӕ раздӕры хуызӕн нал у. Раздӕры хуызӕн нал у, фӕлӕ мӕ цард афтӕ сбастон сывӕллӕттимӕ. Рӕстӕг нӕй. Рӕстӕг дӕр нӕй, стӕй цыма мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы уыцы хабар, уыцы хорздзинад. Азӕмӕт, куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ афӕс... Ацӕмӕз. А. Ма азӕмӕт азӕмӕт куы кӕнын. Фӕлӕ куы ницы мын зӕгъыс, афтӕ фыст. Иу дамгъӕйы фӕрӕдыдтӕ. Уый дӕр рӕсугъд. Вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы. Зӕгъ-ма мын, мӕнӕ фондз азы кусына, кӕстӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, кӕй фӕнды къордмӕ цӕуын ӕви къаддӕр? Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц однозначно, уымӕн ӕмӕ нӕ къорд раздӕр куыд уыди, ӕз куы рбацыдтӕн, уӕд дзы уыйбӕрц адӕм нӕ уыдис. Мӕнӕ гъер цас сты. Мӕхи, мӕхи тыххӕй нӕ дзурын, фӕлӕ уӕддӕр размӕ цӕуӕм, цыдӕр результаттӕ ӕвдисӕм, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр цӕуынц сывӕллӕтты фӕндыр, тӕккӕ сывӕллӕттӕ тынг Ӕппӕты мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиагдӕр уысм кӕцы вӕййы, мӕнӕ акафыдтӕ ӕмӕ хъуамӕ ӕртӕккӕ зӕгъой, чи кӕцы бынат ӕрцахста. Уӕд цыма рӕстӕг дӕр ныддӕргъвӕтин вӕййы, уымӕ хъусгӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уым уыдис? Ну, уже куы загътой, мӕнӕ Уӕрӕсейы вице-чемпионтӕ сты Ирыстъалытӕ. Хъӕр кодта. Тынг зӕрдиаг нын уыди, мӕнӕ ахӕм конкурсы дыккаг бынат райстам. Мӕлгӕ кодтам. Мӕлгӕ. Дойнӕ фӕмӕлын цинӕй дӕр Фыццаг тӕрсгӕ кодтой, афтӕ мӕлгӕ кодтой, стӕй та цинӕй. Фыццаг хатт нӕ уыдыстӕм. Анна Андреевна нӕ иу алы аз дӕр искӕм вӕййӕм. Ма алы хатт дӕр тынг тыхсгӕ фӕкӕнӕм. Ӕрмӕстдӕр ирон кӕфтытӕ фӕкӕнут? Мӕ разамонӕг йе мыггагмӕ гӕсгӕ. Кавказ. 13 кафты и на репертуар ансамбля. Уыдон, уыдоны и симд, хонга кафт, горский, ма кавказон кафтытӕ. Виктор, сымах солисттӕ стут радзур-ма, стӕй ды цавӕр кафт уарзыс фылдӕр? Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы абхазаг кафт ӕмӕ ирон кӕфтыты симд ӕмӕ хонгӕ. Ӕмӕ солировать фӕкӕна ацы лӕппу? Солировать дӕр фӕкӕны. Хицӕн кӕфтыты ӕвӕццӕгӕн. Кӕцыдӕр кӕфтыты, нӕ? Фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Цӕмӕй солист уа ӕви иууылдӕр иумӕ Солист. Дӕ куыннӕ. Бӕрнон хӕсӕвӕрд вӕййы, нӕ? Къахфындзтыл дӕр кафыс? Къахфындзтыл Нӕма дӕ слӕууын? Уӕд нӕ. Уӕд слӕууынц, уӕдӕ. Мӕнӕ мах ныхас кодтам ансамбль Аланы разамонӕг, ма афтӕ сбӕлвырд кодтам, ныртӕккӕ Калинка кафдзысты. Сымахмӕ ахӕм фӕндтӕ нӕй, зӕгъӕм, уырыссаг кӕфтытӕм дӕр рахизын? Махмӕ дӕр ис ахӕм фӕндтӕ, цӕмӕй казачий кафт сывӕрӕм. Ис нӕм уырыссаг кафт дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ зонгӕ дӕр ӕй кӕнӕм. Мӕ йӕ нӕ бон у сывӕрын, фӕлӕ рӕстӕг нӕ фаг кӕны нырма. Гӕдта мӕнӕ мӕ сывӕллӕтты бафӕрсын фӕнды, уӕ фидӕны цард уӕ фӕнды кафтимӕ сбӕттын ӕви уӕм ӕндӕр хъуыдытӕ ис кафты афтӕ удыбӕстӕйӕн? Мӕн фӕнды. Фӕнды, цӕмӕй фӕстӕ ансамбль Аланы уай, афтӕ дарддӕр. Фӕндид дӕ, нӕ? Нӕ сывӕллӕттӕй бирӕтӕ уже училище искусствомӕ бацыдысты, чидӕр колледж культурӕмӕ бацыдысты. Сымах кӕцы скъолаты ахуыр кӕнут? Ӕстӕсӕм скъола. Ста Ольгинский средний. Ольгинский нымыссыдта хиртӕккӕ? Ма городмӕ, горӕты нӕ иу къорд? Нӕ къорд горӕты Ма городмӕ фӕлӕ городмӕ фӕцӕуы алы бон дӕр. Дӕхӕдӕг ссӕуыс ӕви дӕ ныййарджытӕ фӕласынц? Мӕхӕдӕг ссӕуын, фӕлӕ мӕ фӕстӕмӕ раласы мӕ фыд. Федтай ирой дӕр Тырнындзинад аивадмӕ. Ахӕм ныййарджытӕн бузныг зӕгъын фӕхъӕуы. Ныййарджытӕн дӕр стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй хабар нӕ цӕуид. Уыдо куыннӕ. Герма, зӕгъ-ма мын, цӕмӕ ма цӕттӕ кӕнут сымах уӕхи, зӕгъӕм, тагъд рӕстӕджы? Юбилейон концертмӕ, нӕ? Юбилейон Фыццаджыдӕр уыцы юбилейный концертмӕ 12 апрелы уыдзӕнис Металлургты галуаны гъомӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ дзӕбӕх рӕсугъд бацӕттӕ кӕнӕм, хонӕм уӕ сымах дӕр. Анымайын хъӕуы, цыма та дыццӕг нӕ уыдзӕн. Ӕркӕсут уӕ Иу бон уыдзӕн? Иу бон у. Цӕг мын ӕрхауид. Нырма ансамбль Аланы йонг нӕ ахӕцдыстӕм, цӕмӕй дыууӕ боны фӕд-фӕдыл концерттӕ дӕттӕм, фӕлӕ иу бон уыдзӕнис. Стӕй мӕ ӕрӕджы дӕр ам нӕхимӕ Ирыстоны. Кӕм уыдис концерт? Уый дӕр Металлургты галуаны. О, уым дӕр радтам сольный концерт уже мӕнӕ январы. Концерт алыхуызон вӕййы. Ис раттын иу концерт, фӕлӕ уый фӕстӕ фондз аз дӕргъы уыцы концерт кой кӕндзысты. Афтӕ рӕсугъд куы рауайа. Ну та ахсджиаг у, зӕгъӕм, кӕстӕртӕн цӕмӕй концертты уой, цӕмӕй сӕ уыной, цӕмӕй сценӕ ӕнкъарой сценӕ куыд хъӕуы кусын, цас фылдӕр уыйас хуыздӕр у. Уӕдӕ, уӕдӕ, уымӕн ӕмӕ Змӕлын хъӕуы ӕр мӕнӕ адӕймаг ӕмдзӕвгӕ куыд ахуыр кӕны. Кафын дӕр афтӕ у. Мӕ куы нӕ кӕнай алы бон. Уӕвгӕ, профессионалон кафт чи кӕны, уыдоны хуымӕтӕджы раздӕр пенсимӕ нӕ ауадзынц, уый тыххӕй ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй бирӕ фӕлтӕрддзинад, бирӕ тых домыны. Тынг бирӕ. Спортсментӕй къаддӕр нӕ. Мо куыд загътой, афтӕмӕй рынчындӕр дам къаддӕр кӕнынц. Афтӕ у. Цӕттӕ стут ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕм, уыйас фыдӕбон уӕ бон у кӕнын? Ма чи разӕнгард кӕны, уӕ разамонӕг ӕви ма ноджыдӕр, чи зоны, хӕдзар дӕр уӕ исчи разӕнгард кӕны кафджытӕй? Уӕ ныййарджытӕ, дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фыд уарзы кафынмӕ кӕй цӕуын дӕр дӕм алы бон, алы бон, зӕгъгӕ, къуыри дыууӕ хатты уӕддӕр нӕ цӕуит. Къуыри фӕхатты. Дӕуӕн. Мӕнӕн дӕр. Бинонтӕй кафгӕ ничи кодта, нӕ хистӕртӕй зӕгъӕм, кӕннод исты музыкалон инструментыл цагъта, кӕннод заргӕ кодта. Ацӕмӕз та? Ацӕмӕз цыма инструментыл дӕр цагъда, афтӕ мӕм кӕсы. Афтӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг Дала фӕндырӕй аунӕм. Та инструменттӕ нӕ. Ну, мӕ мад балалайкӕйыл цагъта, ныр нал фӕцӕгъды. Мӕ фыд героический зарджытӕ кодта. Мӕ уыдонӕй дӕр мӕм, ӕцӕгӕн мӕм, ӕцӕгӕн мӕм цыдӕр фӕхӕццӕ аивадӕй мӕ, сӕ тугӕй мӕ. Ӕз дӕр афтӕ мӕ фӕндаг равзӕрстон. Кафты фӕндаг. Уый тынг хорз фӕндаг у. Тынг хорз. Никуы дзы фӕфӕсмон кодтон, уымӕн ӕмӕ адӕймаг кафты руаджы тынг бирӕ фӕсарӕнты дӕр уыдис, Уӕрӕсейы мидӕг дӕр конкурстӕ дӕр, концерттӕ. Стӕй уӕдӕ нӕ цард дӕр иомӕй иол кусӕм. Ӕгайтдӕр ма ахӕм фӕсивӕд ис, ӕмӕ Ирыстоны ном дӕрдтыл чи хъусын кӕны ӕмӕ ма хъусын кӕндзӕнис, уый та уӕ архайдӕй бӕрӕг у. Мӕнӕ цы стыр хӕрзиуӕг сластат, ахъуыды ма кӕны, 40 къордӕй фылдӕр ӕмӕ дыккаг бынат ӕрцахсын, уый стыр ӕнтыстдзинад у. Бирӕ ма уын бантысӕд. Мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут концертмӕ юбилейы мой дӕр рӕсугъд куыд ацӕуа, стӕй фидӕны ма бирӕ пълӕнттӕ куыд бирӕ бӕллицтӕ уыдон иууылдӕр ӕххӕст куыд кӕной. Ахӕм арфӕ уӕд. Стыр бузныг уын. Уӕдӕ куыд фӕзӕгъынц, райдиан кӕм вӕййы, уым кӕронӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Абоны цаутӕй уын кӕд йӕ рӕстӕгыл исты фӕпайда, уӕд мах разы стӕм нӕ равдыстӕй. Кӕнӕ та уын кӕд уӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтам, уӕддӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Зӕгъӕм уын хӕрзизӕм, ӕмбӕлдзыстӕм та къуырийы фӕстӕ. Уалдзӕджы хӕрзтӕй хайджын ут.